bokire buya nainde oyo minto omorigereria lisabikirito linene lengo Soko TV ngorengana ndi kwabokire buya Nyasaye obere omuya Nyasaye obere omorendi omuya Nyasaye otolendire otosobotu kubale ko butambe otobokirie nainde otoire lituko likoro kweli lero biya mono asoko ngali bageli nainde nkwana monaye alinganale Nyasaye asema biya bono iga amalika macheno Nyasaye iga gotufundisha mangana mange naenda amaya iga gototebinga mobi kolende tilirimera kobete na kirenda somontoria obe abutuko ogechiwa butuko lero nintegete nkwane igoro y'abantu bali abarara bagechirie naende nakinyasa gukwana amona borobo ekerobo gokya kerobo akire mambi yo minto mogaka kerobo akire mambi yo minto mongina abana bao kwa korobishana barabo butuko omogako mwakosana nere marogoba omongino mwakosana nere marogoba mukarara chinkoro chire chimbe emambye Nyasaye atubokirie nobwenete ko murigereria maiso direct omotebie omwanchione abana bane gakia mangana yutigaere tuchake lituko na Yesu Kristo gakia mangana yutigaere tuchake lituko na Nyasaye ekiagera lituko kereria chakire no monene nigo ligotwara omorembe lituko kereria chakire na Kristo nigo ligotwara omorembe Yesu Kristo obutuko bwonsi nigalinge gotoka sebigoro byemesaitoni na mananime ogosaba asogoseria ebireche bya kerengencho byare tamate mulituko lya igoro bone kero bwakire amalikante binga igale gochicha omira na boroki gobaye obatebya mangana amaya obatebya mangana yokoremia asegasi bakora litukirio bono litukuria rero kero kwabokire ekero gwasokire Nyasaye aturabirio borabu buyaiga bwakire buya naende twanyoriro omorembe twanyoriro buya bwaye nobwente kurigiria aba efamily yao nyumo utarasoka utaraigore bita byao gosoka gochisiko tafadhali mpendwa nataka nisungumze na mtu ambaye anatoka kwa familia yake akiwa amekasirika nataka niongee na mume ambaye anatoka kwa familia yake akiwa amekasirika tegete kwa no mongina orura ase nyomba yaye ogechirie orura ase mogaka orura ase familia yaye ogechirie omongino orura asabana baye obete omogaka otete gosoka bono mambia obete kuja asabana baye telibia togotwara itukorigia togotwara itukorire na morembe ira na nyomba kwani abana bao batebye nga Nyasaye nabanjete kwana mono mongino murigereria maiso direct mutei baba ekia baba Nyasaye nagwanjete tigantwara omorembe tigantwara obuya tigomorembo base familia ye egere kero kogenda obisi yao okogenda ebiasara byao okogenda omugondo chinuksi nemikosi mbiko nyara gokobwatia andonze asotegerete bituni byaitu byagusi amona Kenya ngima lingana lingana lincheru na Nyasaye andaire nyare kogotebya inga toba sagosoka kobwate lingana libe ase familia yao rudi nyumbani wasalimie familia ili uwe na siku njema siku itakuwa na mikozi siku itakuharibikia kama hautarudi kwa familia yako uwasungumze kama hautaenda kwa rafiki yako yule ambaye ulisungumza naye vibaya jana umuombe msamaha leo ili kusudi kwamba lituko lya lero linyareko baligiya asobosi bwao na asobugima bwao nintagetengo sabere oyo minto monene Nyasaye bemiganda mbiyamo nasinga nchobu ya bwao nane mbiyamo nasinga nchima mbingi yeye watoire na ndwatobokire lero ekegera Nyasaye nigo twanjete ekiwango getali gopimeka watore nande lituko nande watwanjere kwa moyo intwe mbiyamo nasinga nchobu gima mbiyamo nasinga nchobu murigererio yone namubekira asama bakao namosabere ingatwara omorembe nonya lituko lya lengelibe lituko lya le obotuko bwalenge botabwati morembe borobobe namosabere asema mbiyabonega Nyasaye omwimukiriri igoro omurende naende omokonye naende omugweni enkoro yaye osiba maote kera Nyasaye nayo gosiba maote naende osiba chingoro jiri anyikire nasabira omoiko omochero Nyasaye otara asogima bwabo nasabira omoiko Nyasaye okwana mona abana balia nasabira omoiko Nyasaye okwana mono mongino lya nasabira omoiko Nyasaye okwana mono mugakolia elinda abantu abayunite pamoja babaigente kemo bachakeli tukoligia asema mbia lero naende basesenia mo bonsi nabaligerera bonsi bara Soko TV basesenia nesesenia nona batangasaji nabanyora asema mbia bonega kabago swase studio yega bago chiko chaka emiroberi yabo Kristo kabamo na barabo balende station nyesesenie nyimukiririgo Nyasaye enyare komanyekana chinse monye chinse tigobu yabo aborolekane nechinguru cya Nyasaye kitaware namanyene ngamgo korora manna samagi maito nasabira yanse merito obuya bwao nsiri amanyinga Yesu Kristo yoro motolito amen inchi oyongo kwana
bunere kawaida no murande chafeti ageta kero kena abantu babere bakomboria ine ngaingo toka ne namba ya yesimi iyo ngotoka kanisa ya Happy Church eregari asuneka ekero wa ikiregari etierio ika oibori kanisa skuru ya maonja no ekanisa igotoka namba ya yesimi 0726869188 ngirorere 0726869188 twakwariganiro minto tusasime asobwamo na Nyasaye bw'emiganda anyare ko bakaboko gusesenia obe neri tukurigia. Shalom na Mungu akubariki. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu ya bwigeta sengen Soko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwabo kirebya wachakire kuyarigania simiru ya yeritko twatebete ngo mwakoyo no mwakoria gwetuma butambe katwachira segeta sengi tugen Soko TV nigo to kwinyurianga twetumenande mambia bono ni maitenga warure mirimo yago naboigo naro kwenda simiru yae lakini tonsi togotebanga ninchira ya moyo kwerigiria naboigo tunyare tugikirania eganga yaitasa magmarero litko lero ntichiga kana mwanchito murigeria nawe gotogoteba ngata TBT Thursday litskoli tukunyara tokwinyorianga ninkyo kunyora kurumega gaiga bana baski basoro engakia itete ose litskoli itete dia aramisi era nigatebetenga nigale kwinyora nginyorete sana buna bagusi bakaragire egekoro kyabo bakibwatibia manchito murigiria timaitira nga ninki okunyara wikaboniga ninki keria okunyora nande kunyara geo kogokya nande kwaigwa nga nyengi natwara chingaki ngana ndana maiga nande ndara korabo kurino manchito murigeria nigo nande ngukwarigania somuro birito bwen Soko bwakire aiga nigo tukunyara togosanga twatebania twosemania una butamba sigita singi tugen Soko TV nande boigo emambi yabo no manchito murigeria ngukunyuringa no tore live asomtanda ito Facebook na bega sensemeria YouTube nekero wikira sensemeyo kwanyara kogo tubwatia iri kwanyara go kwego kyane miribita sigita sengi tugen Soko TV ngonge emambi yabo no oruwaka rwago gusu ujumbe yago no tuyiganye tigali asomtanda ito Facebook na bego YouTube iri tunyare tugusanga naye emambi yabono na bego tebanya wigena by ito studio nigere 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na 3 nere namba yomoiro sangana intwe ero nyare kogo tumanya nabo tumanye boigo nga embran tutwatewe tukwembrangu twere enyinga somucho Nairobi kiraboni ngo manchito murigeria nige kanyigete igonga kurachise mochiria chimucho Nairobi boigo na bagotebia nga embrangu twera chise mochiago metote ba Nairobi nero nigere etobauti sana konyora ngatikango twere chinse mochino manchito murigeria drive 44 drive 55 konyora mbrateyo kwanyora boigo pipeline chiabo Chonsi South C South B kwanyora ngembrane twete gonga manchito murigeria andosio sore mambi yabono nande nigonko kwania kwariga nigo cha somoro bilen Soko bwakire nyirange na baitio studio na bakunyara go kubeke kirangero kyago ikasomtanda ito o WhatsApp ero nyare ko gotumanya boigo asense medio manchito murigeria ya YouTube na gotebinga no to live onyare ko gusanga n'intuginga mambi yabono no to rasomoro bilen Soko bwakire kolende na rigatia bali babokire na into asegeta sengi tugen Soko TV mambi yabono jeria kirbo konyora chire lakini lero ndo cho chire gaiga gotebanga TBT kurwa ngombo manamba by Rain Kingdom go iken Soko TV na Innocent na Diana mbaka home kanyimbo mwakiage village na Bible bane Ongeri na Mariana na bana baito Mazdiga na Macdotak na Brighton na bana Mintobonsi no Mosolbege suna Toto Lakisi na Songiri na mashabiki on CP bagotebanga batwale ritko ligia
igando chao tebanere umugambi maranga matara agoteba good morning kurwangongi town agoteba ngano alime yomorobirio omwana fogo enera agoteba kurwa magenche masogwa wakirebya no indeme yomorobirio makomoiro. Asante sana Joseph Omaliba agoteba nyasaye no muya nyasaye no muya otobokire kurwa ya senta nyaramba omwana nduki aka J-Poi Mokogoti omama bitutu komo mbaka omwerio. Asante sana mugaka kera gitauteba good morning bwakire watching live jeria kirwa teba gwiterasa amarandi alia omurandi tanyaraga kubekana masabo amen and blessings in Jesus name. Asante sana noche manjito mugeni ogendete usangana itwa somtanda ito Facebook na bigo ose namba ito yes studio ando chekira ndeni sio kirega teba good morning Diana na Innocent winere kira ndeni seke yo mosoribege sukurwa na Kuru City Salams Club wikaga chuba sobo autebangano alime yomorobirio ensoko wakire boigoga igase namba ye studio ndo chatebanere George Kagicha kurasi nsemo chenya maiya autebangano alime yomorobirio mbaka omwerego manchito murigeria darasoma nanda sensemeria WhatsApp nagotebinga Eliogo Thomas namba iti studio boyekera wikira sensemo ya WhatsApp manchito murigeria nabukunyara gukubeke simi yago iga tawatebanga landscape lakini chengo tebo ko yonchora iga nkobere iga kwa yonchora kuruigo manchito murigeria kwa ebeka iga kwanyara ko gusangana intwe mabya bona sigita singetu gen Soka TV ekoro kwa landscape kwa bekaga video kao osaga clip gata 30 seconds nabogo tokwania okwanya abantu bago emambya bona boigo nabogo twekerengerero kyago butabatebangita singetu gen Soka TV ekerengerero kyago gaganigo kunyaragi kuigwe kana manchito murigeria twagetera watumoru wakarwago twarasoma bunarole aigando chebo igo kirandini sasesemo ya WhatsApp wateba kirandini seke yo musorbugesu nere kurwa city na Kuru City Salam Scrap ko chiba sobo atebangano wali mejo morobirio ensoko bwakire boiga ndo che Charles Lwanga mwalimu Charles Lwanga atebangano wali mejo morobirio mbaka omwere kurwa sesemo chiria chanya mira yende usangana itu mwanchito murigere naye boiga ndo chigaiga Manduku Stanil atebangano wali mejo morobirio mbaka omwere kurene nande mwanjito murigeri antaragendera tyanara nararigania bali bala sense media Facebook bonsi emambia bono aigando che Lawrence Cross chinsemo chiria cha maseno atebangano alime yomorobirio mbako mwerio Prince Nyachoti Mokaya kwarasirire bono rero intune tibiti tazidi ndaito chine tibiti yao ando ontebinga konye kaikwale bisire era otebensoka good morning korwa ebitunwa byamanga tibiti ndani aye uko kadi kwanza uko kadi mwachito muriyeria neli abasayi ba jensi babiri bakuboria nga uko kadi no chiwake kura no bwate kure yawo mwachito muriyeria totebetenga kama hauko kadi onye tubwatie kura ena kiabona wachira sebita seni byange onyale go kuyibwatiri onyale go kumachoro murayuri tagete wega teba ensoko good morning kurwa ebitunwa neroyo jeria oteba nonde meyo morobirio nimeweka mawe weka mawe. Asante sana Jessica Murao tebe ensoko bwakire kurwega pipeline watching na bigena kumakoli atebe na kumakoli kora Musaraba town where represented abiga basoime yo morobirio tato mwabe mansimakoli na mamu mwabo Mondesta makoli John Kibati na baiga oteba Clinton Ondigi Feriza Kerry kirandeni seke omusorwege su Ediva yes Kimu enokumochere by the way enokumochere tindamora matukoma keigana aurasirake umugambi maranga matara oteba good morning kurwangongi town no arime yo morobirio boigondo chichose bumambi otebanya saino myonganje naro litkulinde omwana fogo kurwa magenche musogwa oteba bwakire bya no indeme yo morobirio enokumakori oteba enokumakori koro Musaraba town no arime yo morobirio mo St Innocent Kevande oteba kurwali Kenye village Nyamira county no arime yo morobirio mbaka omwere mwachito murigeria na ina bakogenda utumikire kerengere kyago usorwa karwago ase nambe yaitu studio na otebinga nigere 07886663 07886663 nere namba itu ya studio mwachito murigeria irio nyare ko gusangana intwe mambia bono aborokiwa ni maitingane chingaki tiria bagendete kuyaria nigo chikokora matemu mwachito murigeria
oigo ni maitinga na mangi wa ibuno muiburi ogendete kuyarigana timetinga kweyariganira bori kwebekire tayari omwanchito omurigereria ekero bagotiko jaba nka twateba ngabana kabachirenka basemye batware chimbu chingia wataigo igo babwate ebitabu eri ni ribori rinde nando omwanchito omurigereria ngogotigera ona kweboria kiagara ni maitinga gocha bare nka eike gocha ando chigega otebe eno kumochere na siria mamo mwabo mbirerare pole sana paturemeo momanyi bwakiro yo momanyi na sporo yo nyanchonori yasayo twancheire twarorero rituko ya rero tigante bieno kumochere makori omusuri begesujeria kirbo basoime yo morobero ensoko good morning kurwe bituno byamanga tibitindani ainobwate kadi yo gwakikura ino mto prince nyachoti otebirenga inere message yakolika bakagirito chikunyara to gukoro morobero to kono manchito murigeria igontagete tuminyoke goikaseringana liraburi ritsuko lya rero etunyare to gusangana ringana ryito lirabu to goteba butambe neringana yukonyara ligo to segeta kero lya to segetire twamanyangani ngakito gochaka ritsuko lito mo director na on tebingo libekira wasembeo igongana boliro chiri gotebe ngato baisa gotwara omwayerero komera otarata kuna manchito morigeria ringana rito liraburi gotebe ngato baisa gotwara omwayerero komera otarata kuna otarata kuno manchito murigeria tago tuara omwayerero komera nabora mere tumaitigo so se komerera gotoka iri gosegera ko ngento manchito murigeria kole nabo kunyara ko gwa kesimi yaito go cha studio ya 07886663 078 marakabere 6 marakatano na 3 nere namba yo moiro manchito murigeria ntebinga ngakiringa ne rigo kwana nabo igo ninki ekerenga kiringanerio anamba ite studio nereyo nabo igekero gwa kesimi oene kinga wa keiri riogirie TV yago teba sikugo manchito murigeria to nyane to kuigwana kurene narabwata bono chisimi nonde gaiga kubwate simi yago manchito murigeria enen soka TV bwakire ayana kamati bwakire bya kamati esa utwanjire mambiye none ngisire di kamati yanongona ko bataimiro belitera ere ko are wiki gocha pole sana kamati nonge andrea to ko ba mona inu ono ko kuminoko enganeye ogotakuna okara ko abekire ndagera munu ogotakuna neri ngana akarota gete koira neri omuntu karalirengereria mbuyalira so asa mataya ime mbuyalira so ase birengereri bya ime osembo bilira so ora yo bonge igo ba teba mangana batari gotakuna ero batakuniro moeri oye banyora na ntune jisirebu chiritu ababirege to bisi lakini bato maete ni ntu naende mwanya bantu na mahene kamati matuka erire ngocha bale naende baje gototakunira mangana ayata bugati okobesa nonya nake baraya bange bebete era ndio kora kamati tori gochigwanja mangana atakunwe mange bono gati ototakunire omwari oye karo totaete ndagere itomere yatongenta ntori komerera bono aya ningwacho turi twakanire aya ningasende bono Yanya sawa konya bataboboke n'abantu baitu bale. Asante sana kamati. Ai. Manjito murigeria nabo kogenda wakesimi yao kurende tiga oyo minto Innocent Onyango aragukwania maite botambe gao tebanga itongo mocho chi manjito murigeria nalie antigeire kaiga botambe. Karibu sana Innocent. Asante sana. Kwa bokire daya. Yana bokire Innocent. Anyorire kwari ko yalia inchenko yali nare wale gateba nga oraya tigara takuno egotete komanye meaning yo gotakuna rora abantu bakulio muguka batakuna sana Innocent kwana gatema ya ase bintu biringo kani umugusi totema inyasore totema lakini muguka ni nyasore nase binte bine bimo bikogenda maybe nendagiro omuntu akurigota che maliogo yogotindi naraya kanire semambia bano mwanchu murigereri nigwete Diana naraywa gukwana tigaraya kwana to yaigwe nabo gwa kesi migo chaga iga nero gendete gukwana naye se namba itere 078866
6663 abu no gukwana na into asema mbia bono Diana kare goteba nga utara umera utuka nga gwatakunire mambia bono timanye tinga ningo yatagete tamera bugara ye bache naro mwara yatakuna amaje gotakunware by the way rongoli no sendi gotakunwere liye chibande bwate chintobe takunente lakini ngio gorosi rongoli bwate chintobe naliboli kwa boli Manjito mwigeria na liringana rita studio litko lya rero ligoteba nga to baisa gutwara omwagerero komera otaratakuna to base gutwara omwagerero komera omwanjito mwigeria otaratakuna koigure kama ti otebire nabo igamba ngana ali ogukwana obe gukuya chunchiga kurentigana na bwate simeyo era nsoko bwakire Grand Dennis Nakidi bwakire bia sana nakikwaboka mbia nabokira mbia kwabokire na nje nabokire bwenya sautu anjeira naguru ngo twere gose yakanyikire naguru yakanyikire bono nimaite innocent ngukungaina arabunge yagature ngana kiachererwa ntebi ayekeno bya no manyete tabasa kungiwa kebati era ngaki abokire mbu yabogete kebati abogete byapi ai ona ri bya monsunero goto no ni innocent monsunero goto moteinero bwante gutanga nae bono no nyoru nduri kunya gukuburia okay era kwambe kirase abwenerete abekira sabyenerete abo kwaganye tokore igo konye gukuna gutakuna rero kwamirire Totei bono lingana lirabuna ligoteba bono engane yendabo engane yenda yere ngani ritangani omuntu uri ogutakuna omuguka gusemera turi korro omuntu uri akuyitakuna ngora timete gusenkomera bakari barabo engane abana siasa baito barito chorete abana siasa nyuma batararusiri ngana kuri umuntu wabo tigabara litakuna ekaraba litakunire bamanya komera ekaraba mirire bamanya kulikwana bona barabumete mbali ko litakuna yani bakulikwana direct kwanyora bakwanira matusi baramira barayibande siasa yamanya gochake nchafu amatusi yamanya gochaka abo bono no tole bono igase Kenya yeah asante sana uko kadi niko kadi ni one time sawa ye kadi all the days same feeling watu kama koro ba David Tombiribiri rero ntibiti whatever Satibiti Thursday throwback Thursday kera abantu bakoinyorese barure batebanga ibintu biri bikoro bibwate chinga kichingi yo koinyora chinkora abande bale bakoinyore binge asemambi yabono timwili yare ko bage korosi birundu abaye gotatebye semambi yabono wancho muligirili batebanga otaramera toka gwatakurire ndaramangana Diana bwate semambi yabone namba ya itogere 0788666663 enere namba gotwakira esimi gochase studio ototebya soberete nigwetekera Dennis yotebirenga era nabarayaligeretia asemambi yabono naye nabagototebinga inkikelia oranya ariko bagogototebye semambi yabono bagotebanga otaratoka kwamelire tokanga watakunire na ndototebye amaene classic example twabuli yabarayiboka tulende nguramera tole tugegarara tole guseto konyora igatwamera bugara twenda twakore birengera libiri bitabwenereti abagototebye semambi yabono innocent katokanye to murigiria kwane na intwe okomeroko nabera kwa ngenter poiko nabera gotokeri tebaga chinga kichinde ekero kugenda muayerero iye bateba nabega koletero muchande semambi abe kolento muchando monene sawa innocent kandi getio omwangirigeria nago kwana na intwe narasomega tie chuzu menchire ntanyara kingosoma bana basiki basawate bakora do katari goika ensoko tibyaute baneyemo yo kadiana na innocent my tibiti nari kubogolie bitabu erisagaria yero nandeli bwate kalenda bintu twakorire paraga iga nasentiria gondia bwate kalenda bintu binde twakorire pare nyasaye bwe komanyete
Kebati director Kebati risakalia kundi abwate calendar akikwana no murigereria. By the Jeria Kerubo, thank you for coming back. Oiranire. Jeria Kerubo tebaringana ria rero nigo riarengen riabwekanigwe buna toba isako bomwango koiraniria ringana korende toba bango aso koiga na ringana kwa igure korali chungusa na kulitakuna ogusiote basa mangana yonsi piochiere mangana roti nkejeria kirbo nande sauri alikwanire byo manjito muligiria ndariro enchira ya bene yate bangaringa ria rero nigo yarenganigwe buna to baisako bomwango koiraniria ringana korende tobo korende tobo omwango boigo aso koiga na ringana kwa igure kwarari chungusa metanto mali batari ko chungusa kaigwanga innocent nandama igago chega innocent yako kwa tesa kio bali batanta kuparamia wancho muligirelia semambe abano kwa igure inero TBT idoche gaiga Jeriando chatewa okomisiri sana. How are you doing Jeria Kerubo beya mono soko irana narago ligiri wiki yengi mango na batabidayana liyango Jeria sachete gochi igoro na monyorete na rero ndo chosoire nago kiresano mete konye no nje na momisiri ekoro kwembogi eri kinyanga umbi ya mono eno kumakoli kuruchinse mo chiri cha Musaraba town. Good morning gorende twasoire gatokini china mbaso bwangu moncho muligereri na yana bogobogoli link yo share gochi abo mu gusina taite komanyeke gusina ndebona ndoche chi abutokire 200 asemba mbi abono moncho muligereri togotebere on TBT salute tondo mutimuko. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666662
6663 gose turikiriu kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazi na towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Wanjitu murigeria bwigita senige Ensoko TV omorobiri n'ensoko bwakire tugendete usanganaye nentunde yende nantogo swasama yatura kumanyali agendete kwene kiwase binyoro beto chiabisi na begononye nase serikali yeito kurento chakabene kurase county ya Nyamira nigo musayo yo mawe myaka 23 Samarita Gideon yakama oyo kurase kinyoro gya Sirate imeye wodi ya Magombo ibunge ya Tutu Masabi county yo agendete kurwani robo gimabwae hosenya gitali ya Nyamira mega yugo sagwanwa na isemoke n'abasacha bande babere asamutigete chingoma chintindi musayo yobono ni gabo ya serikali ya county Nyamira kwene kiabunango ya swaniere nabo ko mubwatukira bokonyi ili anyore obwene bwayo manchito muligiria no robotirwa betro kwaligane no musakito Steven Yarikembonde turaronyora ekeretu wika sinyagitari ya Nyamira Rifaro ekeretu kumera oyokoreire kebekio Gideon akama igakwera teneni hayetirete asiritu kerio asekorengana nera kweranga ni gari kuria ranch ekere ango ya Edison Mosocho yore boigo Morisia amuruseti nyomba na gati ya basaye bande na kumusiba chingori kumuira wika auroche na kumuhigosa ase ensemo ya Sirate alengi nyumba chire sasta twara osiri ranchi ngonyakori pamura babiri bagacha bakase ngonyakori ranchi bagante ngasoka ngotora ko kasoka siko ango yana akabate munsibero mumuroi ango kurukuna Dixon akam akabwata bakasoka unyita bakansiba bakanyiro chiroche ryoka karabangiroche akande nganda rorense elio mwelio bansi bete jingari bale batatu abegi Dixon akama na kaka abangiroje akabwata abegi akambwata ukogoroko akabako na kaka akambwata ukonokobako ango no yokoro kumukaya kenungo so abwate
akandenga yandero kurense elio mweli korengana Dickson Akama nigakweranga nigo bamuigosete umutwe goika kubimba kumurusia maino kuguru kwae gukabuturwa nabo igoti nsemo cha Chansoni agatecherwanse goika gosareka akandenga yandero kurense elio mweli kaimoki igoro alianga getubusiga iga abegia kambwata magoronsa akamita kambwata nda kangaki kinungusukendo kugoro ngakura amaina arueta igoro ande gaboniga mutu kongati ejinsa mochane Chansoni sikongati ngoyonya kwaki me salete takere korusiko abo atakamusa okogoro kwa kire kinungusuko bachagataliuga maina arueta tindikonyaro gotakuna kenda okogoro tindikonyaro gotachi korengana no repoti iri umunyagitari ntenenera Erastus Ndemo niga atebirenga nigo murwere yoiga harachi gokorerwa obumani iri kwenekinga chinsemo cha Chansoni ngo chikobatire chikwirani wabo ikiranu. My name is Erastus Ndemo. I'm a dig here at Nyamira County Referral and Teaching Hospital. So about the patient Gideon Akama, he's 23 years of age, a patient who was assaulted by persons well known to him. And unfortunately the patient sustained testicular rupture and the patient is due for surgery being seen by the consultant. And currently the patient is stable, doing well and is under due medication. Nige familia yaiga yesokiri wetera Dorka Akama na kwera tene ninga nigo baganetio bwene bwabo bonyara ko bugikirani wase omwana oyo gutumia ntubatisha justice intete no mwana yarwari kuna ndori omoitete abugatu aerese because ntuko ikabonika ntura manyenki bare kubona chitaka mugwatu tuna guchaka kumuita tari koeresa nki bakubona saba kwana serikali ankabanya agimbo na tumwatu na mbayibuli baranshughulikira nyita asensemo yo mwegereri omwanya banto eno kumocheche igatebire ngana chigotena ne familia yega kwene kingo bwene bwabo ngonyara ko boikirani wa wanegento twarigereri nkeringa tika twamwira buna office tosoime gere tokonye family na nde twabagairia according ringe babone tokokora to make sure muna yange yabo yabwaturwe kiagara ntuigwete ngagajita kebacha lakini twabade basiringi yabone tokokora bakonywe na ntubu no office twamwira bono gochipi ni fully tokonye family na kobaguide gwekatorrenga omuntu yobwaturwe. Steven Nyerikie Mbonde, Ensoko TV, Sirate county ya Nyamira. Mulili tugotigana na roboti orurogo ichania korwa asenseme ye county ya Nyamira bono Diana bali bakurukwa batatamoke chinga kichinde bali bakurukwa batatamoke balinde bamura mu abatata kera bayibwiru na intubu nego kwano kuno gukagerwa ekinege korwe kebesana gekogera kerokoro umwane kamino yakolere nyenche kamino yu ande muntu mugaka kolera nabego toka nonyene limo chondi alengo kolende limo chelio ndoge go justify gutumika chinguru chinyinge go itomonto is wrong tokwagenda busyo mwencho muri toso ase county ya Kisii asomwe MCA bwe ensema ye ward kurunga Kisii Central yokurunga Wilfred Munyanya so kiri nabo igo kwegerere getambo kirogie county government inseburai umugabana bwe county Paul Simbarati koleta ebiragita ebi asama tukabwango bya nyara kwa bigwasyo lingambichi kwa babigo konya okora magendero asenseme kubwatekana na Munyanya nigagotebanga chinga kichi nigobone county ya Kisii yanyoleli baga lyo chikoba gekorora amagendera manene akwarirwa jeno mwemi sio Kisii Central Ward. Number 2 bantu baminto murangerie parasa enene tobateria mangane county government asama tukaya tigarete asomo gabana ito Paul Simbarati na Wilfred Munyanya yubi. Number 3 ejeni mufara tu areta stadium ebira kitabiria igobugorire no genda bono iga gobirikire Kisii county government kibesa bia irete budget ya ino 1.8 billion ebira kita 32 negitipa 20 igokipara ngote akande wiki wote Kenya saba seni egasi hiyo na yamuto tumete maatari pastor titora na ero sabere bira gitebi tariki to itobegete negasi ya Kisii county government ekurawa no yo mito Paul Simbarati mpaka kitariki 9
umutinyo nane 2027 igo onditaweza kuna goteba pang'ang'a yaye ebintu bine bya county government tena saba sindia Manjito muligiria tugosuka mutwe nigo yabeta omweso gochia senka y'omusubati Debora Kimtu yosiretio mugakoe na komweni ikiaita ase kinyoro gya utamba iwodi ya Kese Central ensemo yebunge nyaribali chache maiga yoyo kabiro mu MCA we wodi y'omusike Kefa mugaka kurogosira kuko agace nyumba iri omwana obo amenye nigo basabire waiga barai bagwanchokuya banyale bagwika ya mateyo manjito muligiria no robotu waliganitwe no musakito wikiri forenge tararonyora sincha yabene NKM kurwa ase kenyorogi otamba ward ya Kisi Central ensemo yebunge nyariba chache county ya Kisi nigerane kiego gokera magega yo kwego gosira uko gachirwe nyumba magega yo gochandika ase kegetambe ase ngenche mechande menge yo mugako yo kurwara ase kegetambe nego gosira bugima bwaye njo mugako na tinde ku Wednesday umugambi akarora mabira akarora tikambe kiro umwana enyomba nande namwira na irimbu ya mono asa yakorire imbu atinjirende yonse mugaka ruara ase myaka emenge akaire ebinto byonse bono timbu atinjirende yonse bono igonte gete koiraniriri tangani kabisa family ya mwamanda arenga mbia mono kigima etari nekerengo ase emiremo emenene mwakorire korwa oyo minto osora arara wabwatiranire emiremo buya wayeikiri iga gagokwana n'abararia maiga yo goyitarire nkeyo ere kuri ogosira okwo nigo Keva mugaka oyo kabero mwe musibe ward yo atebabuna nere buya ko basira abatari kwenyara nabo konyora gwense erinde na barabwo beigwe buya kwa Keva mugaka ego twakira iga ko mongino yo ora pole twarenga kimaino omwana oye mwise kurigeria ine mberere nsabu omwaka yasira umwana orio tigarite bwieka utabwati nyombo okorare gento kelime korara gesona nakina amwete buno murai nyombe yega tumwagachere ebe kwa mabati ko bega tora mabati rero akana ari ngo burai na temete kwa gase nyomba chinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora mabera ase ubutakabule umwana mbuno umwana uyo moke bona kana matemu akora abwati nyumba agasomera gesona nonya nabo nigo kuburia kwa ruwe gochia asaba samaria baya balia bali no moyo bugwancha wesokia na koruo koboko kugosira gocha senkeyo ere no kogania okone kigima asenchirende yonsi iranyare kane asiga abantu baminto tigatogenda gokonya abantu asitokonyara ubwatira n'abantu baitu botamba aneke nyorogi otamba nona ata uno uyo kabero murai agara tokonye umongino tpora toro na murai undo kurwa umongino tpora nera sonyo biasara binde arunka iga konya kamwana katikate enkeyo amona bamate nigo bakabuna mbimono asogosirokwo nabo kwigore bisieri gochia sonde bwensi oragane ko yetarire enkeyo eriko baikange igonkugania barai barororo mono mugambi Keva n'abandi bamwabwegere bankonya abana bakora amasomo ayinaro nari gusaba mane koiraniriri oyo minto Keva mulevu honorable ing'ambu ya mono ase eng'encho ya okobeka okoboko ase nkeye konyora amabati tokorere enyomba eye iga omwana oro wamenye omwana omomura owetanirie emiaka 15 buna ekegusi ikere amasikani tari konyara korara na ng'ina ngesona akorara muno omogambi ateba bono twagokire sana ntoche mosoie enyomba eye arare oruo ogende esukuru ngesura agosoma ogendere botambe bo erinde Nyasaye nabagokonya ekiagera Bibilia egoteba ng'a okoboko gokorwa nigo gogoseseniwa igo rende twegende ng'a Nyasaye nagoseseni ekero ogendete kona goeta na gokora emeremo emekong'u okoburia boigo nigo kwarwa gochia sabarai wesokia erinde kobaikang'e abatari kwenyara buna abwo ngotebi n'abarai bande bari bare ebirogo n'abandi batari ebirogo muna Keva bagendere gokonya abatiremeiru buna oyo minto tipora iga ekere bakonyire teba ng'a netageti echikura lakini ebe ng'a nogokonya nari Nyasaye gochia obaseseni engoripoteria Nsoko TV kurwa tamba ensemo yebunge enyaribari chache county ya Kisii retariane Wycliffe Orenge mwancho muligereri oyunkri oyakurugunga Wycliffe Orenge nero toletero roboti oru
asenchira bwikana tokogenda busie eamateyemo eyo ya Nyarakoba kigosaba obokonyi maega y'omongwana oyo Maselieta Christopher uyu gwete kurwa somote igoro bono nigo bare asbakogokera maega yegetaseni yensoko TV kumurikira robotyoru nabono iga omo heshimiwa na ndumu wakili Victor Swanya kunyarakoba kakurwa bokonyi gochia asenge y'umwanchu murigeli tiga ngotoigwe ngakia mate yabetege koirana limbuya mono maega y'omweshimiwa Victor Swanya kunyarakoba kakurwa bokonyi nabo igetaseni yensoko TV kubekengani yu ase amaiso y'abananchi Nzasa Marieta ngoroko mheshimiwa Hezi na Nyamoita Mokwa na kabero MCO Motore meye county ya Nyamira wekiama kia Wiper korengana ne story yabege twasembeo asokugani kwarenge kumuga korara okurukunga gasisi mumanyi uyo beda se motari ya Ibara family yabo atokuganinge konyuma sigo ikonyoro baberero murito asengenze yo ntwarigete abaraito toranyare gwikera mheshimiwa wakili Victor Swanya geto korume yabo getutu obeiro gokonya abana tintakano obeiro gokonya asokugani kora sa correspond asobwango ngamurige gekwera 19 ntakana ye makonyire ngamatengo kugani kora se family na bakiti asobwange kemambie kontoma na chicha twagambire ne family na roriro kugani kware ngororo igonga Swanya itabiranire na ndengo korare birira ria se mochari ya Ibeno ya Ibara gokorare birira Ibara umubero chicheri tukori Aramisi umubero bo mugaka gasisi no mheshimiwa Victor Swanya gochiko yo dress ajogorere sanduki na ndagore yase make sure ngomubero yo ikirega iga family enyoro mutimoko niyo yo mwabo igara baira nasoboge mababo bakawaida amaene oyo minto Victor Swanya na baiwo bwangu bwo kongweito na ndibona bwato moyo oibo gokonya amaene na bato toriro musigo bakatwa kumina omonene na bali moyo okonya abantu baye na ande onko musaba yara maya aendre kokonya unakonya konya bogitutu buna ikire ga se kenyoreke around igaiga omonene tigamo konye na anda aendre konya chintakana na baburaka ekora nangise ngote bari chintakana ne yabo burkana abaye ene na atebire ngamoseni we mono na goetero mwakiri Swanya nero boigo litukori arero minyokire boigo bana nyantie kama yoro nero ikirenkeye eke no konyiro musigo renge ga bolo twatigire korera bolo toroche nganto ikaransa totere totebinya sae ngambi yamono twirane ngambi yamono Moses ni ege kogera bune bitwaganeti na bono gando akane mochari ani mochari akane billions o gorire gari bono tole mete twatebire na ntori kuna korera bono twatigire gwetu etinyiria mariga twatebire tinya sa konyo mwana Swanya mogwakiri egera nyare okonya Nyamire ya ito count yonsi anyibwaterani obora buburia okiriga ari bogitutu bwoke na gochaga igase ito Nyamire count atoroseranie chipara inyore chipara anyora chintakana anyora batabwatie emerero batabwate sinyoba chiabo ababekere family ninsere na ndokugani konde ngotakeru abarayase bare bakwigweri ogeri nabo bago kamen egekoera omongi notigu na batumusigo manene bado bwabana batano noyomo uyo renge uyo bono sirete nero renge breadwinner nero rego konye family naende nabera nyagitari asema tukoma kenyora ndeni ntikarande bakabesete baga clear mangana bera tatu so bado ngurangire torabara bakonye family ninse Majito murigeria tugusikana netukase county Nyamira nigaba benyi bechinseme changmono abasae basabire wesokia na kubwate kurabune nchira ya muyogo cha kubachora barayibari batageta sobochori bumwa kogocha asomoro birio tuko kadi hoyogendeta sensengima nigwa MCO mokoro homagwa Fred omoske Fred omayo asabira abasae bonse bekegorgia agency besokie asobonge uko Fred nyachae omayo akinya se siasa mai kanile ngata Chinese pambo so nguru wodi ya magwagwa yire Nyamira county kintunda ikomi ko 2013 to 2022 ngarati gakega na ndira kininyi weta bana njingo na kotara bale bada teba ngirani ndabakorere mirimo butumbe abantu dikoboria ekiagera arare ngasenga ni bono na sobo MCA abasae ngo basaba ese chinga kiche kire chikura chinga kiye ndabasogota bane nenga kiya kire abasae ekiara ntutu abere chikura matuka mange nenga kiya abasae nereje tokorona tachenesis yenere ngakibata kete kwerwa sobonge linde na bro bachoro murayobo uri baranyare gwetogarie ngambro babe geto muraya sekero abo mo president abo mo chumbe abo mo governor abo mo MCA abo women rep abo senator
abasaye beru mono sana kiara slogan ya tanga niko kadi mnanje niko kadi na barabara bongo batebi na wakwe kadi na wasikue na kadi na wakatae kujitokeza siku ya kupiga kura. Abasaye kiara muna IBC atebile tariki 20 na kianda bacha yake kokoli tukura mass registration ngo sababa saye baito baba asubunge bacha asubunge beru asubunge elinde ba kiara bono ige kura na resira asubura yo tubwato bore mwako gocha magwa wa na ya sabe tikuru 2013 na 2017 kwa 2022 nkara banga na tuarana nje kia kasio kwa muchumbe lakini rende nkanyoranga tindai kabuja iko tindai buja iko ndabo muchumbe naba na injire ndo matero ba okulika kaba gotebiri ngantura turaisa no toko muchumbe bana nchua sabo MC ko baigwere kiara se mangana yikura jirocho aba na inchi ko supporters na the employers aba na inchi doche bale bante bringa paka abantu bante ndo nyati tena onda basa kwa kuigo iko tu goti ngamba takete ni bakore mere wanchumuligiriri ndakenda bosiona gosoa asensemelia ya Bonchari niko bono abatami bali b'ekisegi cyo mwaka bw'ekirubere na isano na ibere abanene mono basaliti nago basiriti ni bayabo kubatekana ekisegi cyo banyarako bagwesokia nago nyarako bagakora amasabo nabo igo kubuli gusaba gucia sabara ikurwa asicise mu cyagusi konyarako bakuligiriri ngabanyarako bakonyora obokonyi kubatekana ekisegi cyo niko boni go monchumuligiriri banyarako bagoikira na senseme ya Bonchari inse mu coordinator bo okurunga James Oro monchumuligiriri tonyora roboti uru asenchira yobikirana. Chie mkono wako tu yetu Bwana, ukatuelekeze ukatuongoze, ufute kila nilicho kinyume hapa na pale katika jina lako Bwana wetu. Ntebenga lero ntwakora masabo na IDPs ba gusi yaito na ekirenge kenengelinga ikobata tukonyora chibas chiabo yiraki yabo igo sabo kanengolinga abarebeto ba gusi na mana bachumba baito ikabana yaito na mana kelmo raisia goja gusi yaito yerito sigete mono mbuya momotebi abanyene yake yabasengenjo chisamajene njanya olete na bani banyeze basinge sana lakini tutatenga kimena goja gusi mo action mo motebi na into tatume uchumbe mo ikire president sa gotoka nga gusi inkolerere nga IDP simbacha ndegete kogoja gusi njo kwani gore yake yabo litukolia rero ngwaka buyase osangire kana twakorire kogosasi mogo chenu na kubori Nyasaye aiweberero bya bantu baye buna twamuboririe nande twasabira serikali yaitu yomusike umuchoro ito William Samuel Ruto munagocha gusi aimukie getambo kerogisaine asogo konya na gwakana abatami b'ekisegi ba 207 28 elinda magimabo aira naboronge na ro bamenye buya muna bande. Manjito murigeria tugosika mutwe nigo yokuriye kerogo kyoborae Fred Matiang'i ritkurigora kirantase county ya Nyeri hasanye betega kwigora chiabisi usiabisi ya Jubilee. Ile mnajua Jubilee sisi tumeungana na wale wengine katika upinzani. Tuko katika United Opposition. Na hapo United Opposition tuko pamoja na DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapo United Opposition tuko na chama chetu cha Wiper kikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kuzungumza maneno ya mabadiliko tu, kubadilisha serikali. Tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu wale wangwana ambao wako katika uongozi, kazi hakika naona hata nyinyi imewalemea. Ama namna gani? Hapa Nyeri SHA inafanya kazi. Hebu nionyeshe kama SHA inafanya kazi. Hapa Nyeri yale mambo yalianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanaitwa Linda Mama inafanya kazi. Hapa Nyeri nyinyi mnaona capitation watoto wanaenda shule hapa Nyeri. Kwa hivyo hapa Nyeri mimi nafikiria nyinyi kama sisi mpango wenu ni kwamba hawa wengine wangwana kazi imekuwa ngumu kwao, sasa waondoke polepole, sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Nyeri Harambee!
mimi nimeridhika, tayari nimetosheka, kwa sababu nyinyi na sisi tuko timu moja, tunataka mabadiliko. Mnataka mabadiliko nyinyi? Hebu nionyeshe wale mnataka mabadiliko. Asante. Kamutwe nigo kuborirwa kwarura guciasa baibori wesokia babana baria babwato muchando boborwaire boborema bwebimo byomubere gosebokorwa nka cerebral palsy erio banyare bakonyora obukonyo manjito murigeria nigo litkuria renge ryigoro ryokubacengera abana abo nabago kubanyora hunenchira ya muyokone kyabuna cinchira cyoko bakonya kunyara chire chigotoka no roboti rwabetero kwadiganwa no musakito lineti nyambane turaronyora Chingaki ense engima egochengera omutienyi bokorwa ogosegeta gocha ase abantu kubwatekana noborwaire bwebimo ase mwanya bantu obumanyekanete buna cerebral palsy nigo ababwatani ao baumerana aso mucho Nairobi na korwa obokonyi gocha ase abamenyi be county eyo abo babwate omuchando boborwaire obu gokwana emambya yeritkoria rero nigo ababwatani abo baruro kuboria gocha ase serikali nene kwangoya richikoria abantu bari bamenyete no borema nario abarwaire abo baranyore obokonyi. Today here we are celebrating Cerebral Palsy Awareness Month, where we are at the climax of impacting the community and creating awareness on a cerebral palsy condition. Indeed, as a country, we are seeing miles and progress, and also the enactment of our Disability Act 2025 that has so much progressive. And now what we want to call upon is the implementation of Disability Act 2025 that the President enacted last year. We have a number of challenges to fast track the process. And we are ready from a private sector to step in these very large shoes that need to be filled and help in whichever way possible that we can assist the mothers, the parents, and anyone else who is afflicted and needs support from us. Chingaki checho nigo okuborigwa kwarure gucia ase amate kwenekia abana bari babwato muchando yo ngosokigwa bare tibari kubiswa nario baranyore amasomo naboigo gukina buna abana bande ase boigo bari bakorenda abaroira abu bakwaneire esabari yabo. I am a cerebral palsy warrior. I am here to say that true disability not a curse. It is how God created us differently with different abilities. I could encourage my colleagues living with cerebral palsy that we need to love ourselves, to encourage ourselves, and to do our best to make our life better. A parent to a 15-year-old boy with severe cerebral palsy, meaning my son can't sit, my son can't hold his neck, my son can't talk, my son can't walk, he's just there. Mara mingi mtu wangu analala tu, tunamwanika na tunamuanua. In case you want him to bask, you just carry and go, unaenda unalalisha kwa jua, then jioni unakuja unaanua. In case of rain, ikipata kama labda niko mbali kidogo na nilikuwa nimemwanika, bahati mbaya. My journey has been a tough one. Along the way, we lost the dad due to depression for the same. And it has not been easy. It has been tough with all the medication, the therapies. Nonyanabo ni gobo ruro kuboria gucia ase serikali kweyeria rigoriria mariogo abaroira abo bagutumia nario abange barakonyeke ase boigo bakwanere buna omoroberio obobwenia osha obairogwa kwa gucia ase abaroira abo. When we see Baba Diaper karibu na sisi tunasikia ni kama part of us is relieved when we see diapers, because diapers has become a necessity to us, and that is our cry every day, in, out. And if at all the government will come in and support us, most of us will have that comfortable place to live in, because most of the time the parents are not known because our disability is not seen.
we would request if the government can put every child under the Inua Jamii, every child that has a disability and actually is having the certificate of disability that is showing that child need, that support. Also about SHA, it's unfortunate that nowadays our special needs kids, we are told to, especially when they are over 23 years, we are told to register them as individuals. Ngoripoteria en Soko TV, eritariane Linet Nyambane. Chito murigeria abana abo babwatubureiro bwe bimo konyora byo mubere bitabwati chinguru kwararenga litko rigoro neritko ryoko bacengera naye buno mwibonye kubwatu mwana buno yo musasokere butambe nyasaye akoraye butambe kuri no manjito muriya togosuka mutwe asege karo yo kubarentamo habonchoria kurwa chenze chiskokyo yakorekana tasomo cyo Nairobi litko rigoro yekorukwa nga Kenya International Investment Forum Mwaziri Musalia Mudavadi nabigomra ibense ya Kenya ngo babete bakora umu yigo yobetko korekana asomra ibense abeteka kureira yogo chekone kyabunensi ya Kenya nechie ko tangana asamangana yobonchelia nabega basaya bange kwenyorera emeremo. Asegi karo gya kane ekio kemanyakanete buna Kenya International Investment Forum ikyo yakorekana imeyo mucho Nairobi Murairuto na omwaziri omunene Musalia Mudavadi nigo basanga na abonchoreri ao kurwase chinse chesiko abubaganete kubeka enibo yabo aiga. As a member of the East African Community and standing among the first countries to ratify the African Continental Free Trade Agreement in May 2018, Kenya continues to champion deeper regional economic and investment cooperation. Notably, the strategic, innovative, and investment solutions will contribute to inclusive growth and social prosperity for our people, enabling us to realize the government's bottom-up economic transformation agenda priorities. Murairuto nigo abaenekeria abonchoreria nga Kenya nereange kubwaterana na barabo aso bonchoreria asengencho Kenya nigere n'abakolemere mabange abo bareange okolemeremo ase ebiwanda ao. I assure you that Kenya is ready and open for business, and I look forward to engaging with you. It's not by default that the Kenyan people is central to the development of our country and to the investment climate that we have as our country. It's because we have consistently invested as a nation in our human capital. I was specifically touched by our friends from ADEC, an American firm, who has identified Kenya for what it is, that we have the best human capital you can find anywhere in the world. Boigo amagacho yechipara okubwataniwa westima asichinsemo chonsi no morembe nigo byabekirwe eliokoa abageni ubugusu bokolete nibo yabo na gukora obonchoreria. As many of you will be aware, we have launched an ambitious national transformation agenda anchored on 3 critical pillars. First, we are investing heavily in infrastructure and connectivity by expanding roads, railways, airports, and seaports. We did launch the extension of the standard gauge railway that will now find its way to Uganda and to DRC to improve on our logistics. We're also improving energy competitiveness through ongoing tariff reforms and expanded power generation, ensuring more predictable and cost-effective electricity for energy-intensive industries. Waigo nigaenekirie asekera esekta eyoborubi chikwale oboremi ne sekta yobosombi nigo byabekirwe nge erio asengencho yomunso bwabonchoreria. To further support investment decisions, the government has developed an investment project catalog, a comprehensive deal book that brings together Kenya's most promising and investment-ready opportunities, and which will be showcased at this conference. We have decided to put together all the investment-ready opportunities available in Kenya
sector by sector, with a detailed analysis of what you need to do to unlock that investment. We will also tell you in which places will you find the space to be able to undertake whatever investment you want to make. Kuripoteria ATV Nsoko irita Nedina Mura. Mwanchumurigeli roboti orurwa Edina no tugukorera bwese mambia bono una kwemanyiria aliagendete gukorekana roboti rwangu sasana D ndoli orotanganirwa renke kurwa se county ya Nyamira ajase kubatekana no esegiliege nkatiganye tebo igo asumungwano yo mabete gakonyora chinko machinti ndiko bwatekana na kiliya korekanete na boigo umuganuria Olinet bwabana bali babwate cerebral palsies mwancho muligeli nigo ruwale ngoroboti rugo segeta na boigo korore mechando abana bali abake bagwitira gaigana Nsoko TV mwancho muligeli twate banti BT Thursday tata togenda umutimgo kulendegera tokogenda umutimuko kera nataite gukina chekobo monto monene ndoto ya nego ya lenge imbo murali buna nabero murali nabo igombo moteli yo hoteli Diana mumbwate sigose ninkirani taite ndole clip yake mukiumungwano yomo bwatogotera taite chikoba ga recording agirete agungo ikana inche birange bimonde code. Amen. Elia, nikuite nani Mungu wa Yakobo, nikuite nani Mungu wa Isaka, nikuite nani Mungu wa Ibrahimu, kwa maana wewe ndiye unayeweza, kwa maana wewe ndiye unayetosha. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani
Showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho mulire Nsoko TV igeta sengiye Nsoko TV ibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon cross tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo Nyamira gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru amenaye tomo chago tengere merobere ito yogosemya na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chindi chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubwikirano emanya mange naboigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV oboroso bw'omugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yakegimo mwancho mulirili na ndetwiranire chetire chitaikaisano isato maiga yense ya masema mbiabono togoso asensemo yakabere y'umurubili Nsoko bwakire bono togoso asensemo ili gazeti asema mbiabono gombwate gazeti ya The Standard ya Soko boko kwane nabo igo asepeji yo mwelio
noroche ebicha yo omuruoti Mohamed Salah erakorekana koena na omogongo guchia se club kia Liverpool ni chikobango kumanyinga ninki kegendrete se ensemeli ya magazeti ntaite Diana Nere nyarako bagakorokinga ne gazeti ile bwatasoko bakwaye nanjo manchito murigeri ambate gazeti kurwanga Daily Nation nande bitukuria rero ndo cyumugano munene gaigani go gukwanira igore yemebireri yabetike gutinde kwa asense mwiri ya Kericho nande ndo kiritukuria rero umugano ne uri urase gazeti ya The Standard ejwere na Innocent nigebwe kaina kinto chiko kumanyanga niki ego kwanera mambe yabono mwanchu muri bina twakwane na ya century yo boikirano nigo tatete toligere linki kere se chigazeti Chonstina na togo chakire gazeti ya The Standard bagoteba grave questions amaboli ya manene mwanchu muri gereli ko bwatekana ne chimbera cyabo bisigo toka se county ya Kericho nto chikobata gotebya century boikirano gazeti ya The Daily Nation nero nigebwate headline yebwekaine ya The Standard na barabwege nto bago kwanera se mambi yabono bata caught flat-footed again mwanchumuliri batabanga nande nigo batokire senyenchelia bagatebekana mwanchumuliri linga ekubatekana nemebere yo ere se chinseme chu etindekire chisemo cha Kericho tokanda se gazeti ya Taifa Leo semambia bono bataba kampuni za mafuta za onyo aiga bakara tabanga kampuni za mafuta za onyo mwanchumuliri mugano go kwanera igoro ye kambani cha mafuta asabone cyanyara ko bacikwaye gukiliko rugngeko ko cyanyara ko bacigo tebigunga ngo mochachire asikiliye ko rukungano ko nyara ko bacikugura mafuta ciaga chabono njitaiti koni no nyangusi abantu ngo bari gento ikurunga holding toko genda se gazeti ya The Standard tabale Kioni signals Uhuru regard the 2027 power plan against Ruto batabanga boniga Kioni nigatebire ingebe manyereli bya sokire egati ya Uhuru na rigathimba chiko babako bwaterana eliko nyara ko bakoranga bakira sobwamo eli banyara ko bakoranga mbanyara ko babako murusi murayibwense Dr. William Ruto omwaka bw'ikirubere 2022 aiga ase gazeti ya The Business Daily ngo kwana bale Nairobi Stock Exchange black chip firms shed 200 billion on Iran wars wakati wateba mwanchumulireli company chiri chinene chikurunga blue chip chianyara ko bachigo nyora ogwako konene kubwatekana nesegi eliere sensemeli ya Iran na gatebi moisondenga chikambani chikurunga blue chip ichine chikambani chiri chinene igo mwanchumulireli nabo konyara ko bakogwe somera na kumanyanga ninki kelikere se chigazeti echo andamona buneyo na twatige kurukunga Business Daily nabo igo yekurukunga gazeti ya The Star nabo igo gazeti ya Taifa Leo kolende ntagatencha kasobwango na ngotebinga ninki kere ase gazeti ya The Standard indo chega iga bakobolinge emebereye ne yango baboli agendete go samba mulero bagoteba nakobwatense nalinga maiga yechimbere cyogotoka asensemeli ya Kericho bakobolia aba bakwete batindekira ambara byaba nabo igo nigo batabo mwanchu umuligerelia nga M233 nigo yatogete asfagale batabanga SAND ikominene konyenero yaberige kolikigwa nande abantabo bonsi pinigo yatebekana banyaltiko bagotinde kwa asobubisi bonene na nigo bonego mwanchu umuligerelia ekerachi amatechinde kigendete kolera abantu babo bali babulita abanchu babo nabono igachinga kichekire askili yotebekana nga mabolyo ayunigaroro abande esbagatebanga gichimbere nigo mwanchu muligereli chigotebekana cyabwatemebere ya rusetigu kurwa ase county ya Nyamira egenti kuri batabanga ekwamba kororekana kubwatekana gazeti ye gotebanga imebere nire yarenga ase county ya Nyamira ekanyara kabage koirwa sensemeyo negenteke mo bagotaka ko babakoreranga ingikeli bakonyara ko bagekoreranga ninki ekoera emebere gotoka bo mabuli ya mange asiboni gumwanchu muligereli batabanga egekorwe kekyo gotoka gwechimbere cyo nigo cyabwekaniwe no muchando lyolenga sensemeli ya shakaole mebere ikominene nigo yatindegetwe kubwatekana norobotiro tangani kolende bono igambiro mebere yatebekane gotoka senseme ine 33 aswagateba nigo banyatuka bako manya emebere yungano erabu mayaga yoko yetindo kora bagateba chinsemo cha makaburini cemetery chinsemo cha Kericho bagateba asemebere yugati yabe 25 nigere yabana na nigo yatogete ase embere yamo bayemebere ikebekira asobwamo nabo igo nigo mwanchu muligeli ayanyare ko bagakonekirwa nabali bakurukunga abatuki nabo kunyara
bakonyara ko bago kurigeria omugano ora paka ase page ya kane no orega igo mwancho murigeria aswani gamaburi akoburi gwa mange bagoteba nga banyara ko bago chakia gati yabo kili batebire nga nigo boneta keire obunenki bokubwatigwe ungagerete omugano uyu no urasiga zeti ya The Standard Diana tigandara Daily Nation tigadayana nerenda mwali bagarakwana Manjito murigeria ase gazeti ya Daily Nation omugano ni gora ase page ya gatatu aigani gogo kwanira ebikole bini byabere bigokorekana asiensemo chia Kware Nairobi na bega asiensemo chia Binzaro ime county ya Kilifi aigan kubwatikana nebikole biri byashaka horo Manjito murigeria tumetinga Paul Mackenzie no ari asibire nabigo ekina kiae nkegendete kubwatigwalia ase kigambiro irianyarega kwiraniria mabori gwetera abantu bali banyati bagusiria amagimabo kuri ndo Manjito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation ngo bagukwanire gorio bunengi wachakiwe kuri nda mabori bakubori gwanga ninkiri chikoliria litari kubwatiritwe ase bakubori nga registration y'abantu bali yaguse omubaro bw'abantu bali bakunyara bagusiria amagimabo ase chimochari kunyara uri gokobekwa nabo igo bagotebanga nkoro kikerenga amalieta y'abantu bali basireti amagimabo niki kyabetege ko baita amagiki kyabete geko irera ogokwa kwabo nabo igo chi certificate kiri cyo ogokwa kwabo nonye chiamati chiabo tukiracha kuba bogoli abagotebanga neri chiko irase constitution nande likoligeria abantu bali abasiria magimabo ejwere emebereri Manjito murigeria bono yabetike gotugutwa stinsemecho asiba kubolia amaborio nabo igo bagotebanga lichiko ngwena nalire permit gose ogwanchirwa weserikali ya nyara yegwanchiro gotugutwa kwemebereyo unabono bakakumanyirwa nga kurwase county ya Kericho keremebereyo 13 ya nyatike kuruswase county ya Nyamira nigo bagotebanga nigo yatendegetwe bobisi batatebeti serikali ya county ya Kericho abanyanyimbo nabayigononye nabagambe bechinsemicho egento bamochire serikali ya county ya Nyamira kolenda igo Manjito murigeria nigo bakoro kialia sabantu banyarite bako ruswa gusiba gutindo kurwa aigase gazeti ya The Daily Nation bagokwanira abantu bali abanyarte bagusiria magimabo nabano babete emibere yabete Manjito murigeria yekoruswa se gazeti ya The Daily Nation yomugano yunigora se page ya gatatu saudi yo minto Innocent ayo kwanire nabo gwesomera asobwagare Manjito murigeria mugano noro yitu agatebiri nabuna Diana agatebiri gaigani ndocha abanyanyimbo na baraburi ko bakanetera batebanga tibabwate bumanyi bonde bwonsinga emebere ingo chikoba yalingiye gutugutwa asensemeyo aya ni gakanetigwe usogo kano kunigo kwaruetwe noyore omobisa bwubutuki asensemo ya Kericho aselieta okurunga ethaiba mwendwa oyote betenga barabuo tibate betigunga mebere ingo gendera bu Manjito murigeria buna Diana gotebia nabo kunyara ko bakogwesomera na komanyanga lichi kondire lieli ekera emobere bw'omuntu onyara ko bagokobera asinkendu asekigetambe kere amatea yetaratoka kikirike bwente gokoreka negati abasi bakaregoteba ngo mobere nigo gukora imitinye 5 nomo asinkendu kera yakora imitinye 5 nomo ukoralia kokorwa nga abanyane bachikuye mobere kwanyara ko bagosokirwa na ekera gwasokirwe kwanyara ko bagokogenda Manjito murigeria asikiri bateba matuko 18 kera matuko 18 yalire nigo bona bakogenda bosyo Manjito murigeria na konyara ko bakwirubiri nako chaka umurubiri bwokoranga kibakonyara ko bagutuguta umubiro uyu Manjito murigeria bateba umubiro yakero gutugutwa asikiri batebire kubwatekana nagatebanga nigorabe nonye na ase ochia sobo chenu koba ekento kilige gotebekana kirale to muchando monene nabo gwesomera gabu na koranga ninki kilige betege gokorekana goikira litukuri goro omo nenki bwemebere gosomo bali monene weserikali okurunga Richard Njoroge nigale ngasense meyo na gukwaniranga nigo bono batagete ko baba komanye mebere yugwetera askili bateba bachiko bakurigereria ekera yamanyekanire abali bakurukunya gosira abanyara ko bakoyende gurunga decent barrio na emebere yunigo yatogete tindekire ase embera yobwamo ase chinsemo chirichia Kericho aswagata National Council of Churches of Kenya asenseme yono emebere yabegetu Manjito murigeria somera na kumanya kiregento kurende ase egazeti ya The Daily Nation Diana naraba gukwaneranga ky'umuntu akonyara kabaga kwani wekera gwakure umuntu litangani ento bakonyara kabaga gukwanera ngilinga nkuru bale permit a death permit a burial permit ngoberoro
binte byonsi mbibeti applied registration number ngobero ro mwanchu muligili bwesomere na bokunyara kwabago ko somera na koranga mugano kyo orabo toirana ACPG ya gatano ye gazeti ya The Standard yo mugano monene na ororega igano yo gukwanera igoro ya Tuju unabona kagere wikikobaga gwikigwa aseke gambero nabona iga ekera aba bali bagurunga aba batuki be serikali DCI baganetiyo chikoba bakora ubunyabya senka ya ekolende gento kyaberege gukanu igaigo mwanchu muligeli ni gabatebanga Tuju niga asoreire asokwana na orobotiro buli mungani ganyartiko gagochererwa nabo igo mwanchu muligeli ni gabatebanga ebintu byanyare ko babigo ikigwa busiwe kegambero tibiko nyara ko babigo tumekabuna oboshahidi boisaine woko nyara ko bakobagenda busiona ko tebanga Tuju nabwateli mwanchu muligeli asekili bagatebanga bono iga ebintu bikorekana kole tobututukano ngili batebanga ase judge sheet gose asa alibayo nyaltaka bakoli kama mochae nigo mwanchu mulili watebanga nigo bono Tuju abetega gotebekana chitalike 24 nga oberiga kubura na ne robotiro nigo rwali gitigwe ase getaseni kyo banyanyimbo gikuruku kiligia Karen inse yo mosi esikurunga Purity Kobia nabo igo mwanchu mulili nga nigo bono igaba DCI nigo banyare ko bago beke application barbatebanga niga nyaltaka bagakubura chitalike 20 gento kende bago kwanera nga Tuju mumuroye uyogurunga manu Tuju ni atebekana anyaltaka bakubekoroboti chinga kyecho igento kiliba tebanga nige kwamba korekana gutwara umuchando na ensemelie konyara kabage komosora nero nige kaligo tebekana nga nigo era sobwango korekana korwa orobotiro bulimo Diana ngagere tomugano inabura toke ase gazeti ya The Daily Nation na nabo yokwana onyakororo umanje tumulira ase gazeti ya The Daily Nation umugano ino ara ase gazeti ye hase page ya gatano aigani gogo kwanera igoro ya Tuju nabo igobuna ikigambero gya tenenirie aba ntobali bakora obonengi gose DCI wikirana se nyumba yaye na gukora obonengi asibatebire buna abanyanyimba abuti babwatitirichiko ekero banyalite bakumubeka byara asibatebire boigo okogenda kulia koyi obinamba kurwase egetasen kyabanyanyimbo taliero chitoro legento keireire erebono bagotebanga nigo bono aba ntobali bakora oboningi DCI baterigo chikunyara bawikirana ase nyumba yaye nabo igoni gabetega kwe wachinga ki ilianyarega kwirana ase kigambero igo ngabo nigo mwanchito muligeria nigaire chinga kyanyarega kuwena yechi wiki bere nabo igonde tayo oanchere wikirana ase nyumba yaye achigokora obunengi bagotebanga no investigation is allowed bagotebanga lichiko wikaribe liko bwatwa aigase gazeti ya The Daily Nation mwanchito muligeria asibo igoba bagikerio kubwatwa kuri kwaye n'abanyanyimba sibatebire nigabete mishandled n'abanyanyimbo nabo gwesomera subwagare ole mna bagukwanira mwanjito muligeria kore ndegento bakwanire gekenene nkeringa Tuju taliero irete ocheta segeta senki abanyanyimbo koyo binamba kagotebanga nasirete kina kigento kya moiromo eso iri anyare gako nyaraga kuwena anyare gakwirana sikigambiro mwanjito muligeria mpaka chwikibere charire kuri nasboni gekigambiro niko gyatebironde tayo gochikogenda se nyumba yaye gukora obuneki mwanchumuligeria mugano uyu nabo gwesomera nakoranga ningikeli keroro selio mwanchumuligeria kunyara kabaga korora mugano ule sepeje gatana limo nigo gokwanera nga chinsemo ibere chekiama kya ODM keliye gorunga Linda Mwananchi na Linda Ground nigo bono chons chiatia nirenga litukolia ankyo nigo chiko bachigo twara keliye korukunga NDC National Delegates Conference mwanchumuligeria aswa kababa goteba igaiga nigo bono Linda Group era chiko bage kogenda busio no murayi obo okurungo Buru Odinga nomo olikio monene nerebwe kiama gya ODM gorunga Edwin Sifuna nere niga chiko baga kora SML gorunga Linda Mwananchi sechinseme chons chiabere chikoralia ngage bachiko baba gotwara emerobeli yo gotwara aba delegate wikira bonigo mwanchumuligeria kiamekyo nige mbakorekana gotwara muchando asomo secretary general Edwin Sifuna beteka kurusi kwa bisi kubwatekana na kilibate abanganigo baumiranete National Executive Council na gotebanga banyariko bakamurusi kuronyana boyigo mwanchumuligeria kokwana balenga nigo nonye banyare ko bagotemanga koranga chiseme chichonsibere cyanyare ko bachikwaberana nago chasobwamo na kubwatekana na kilibagoteba oyo kabeire muteneli welichiko asense ya Kenya chinga kiechimo Anton General okorukwa amosi wako na ndobete omo
Senator bwensemo ya Busia nigatemire koranga chinseme icho chibekira somwa megende gitaranyarikana igorende nabo mambi tokorigere litorore ngaki ODM eyuire bisamunye bibere eranyaraka gegokora egende kurukwa NDC yabo dayano mugano yu igora page ya 5 na limo umugano yu manchito moyeria nigora se gazeti ya The Nation page ya 4 tariki 25 ibere litukulia Ankyo Innocent litukulia mambia na litukomanyanga mbivu na michi nirili bagoteba entobu nembesi atebanga kieleweke ikimanyekanenga onye nayo bwate chinguru ko bwoyonde nabo ekoba ekomanyekana aselituko lya Ankyo manjito muligiria se gazeti ya The Nation ni wagukwanera igoro yo senator bwe county ya Viga senator Godfrey Ososi bagotebanga wikira boniga nabo igo ogikarike gucokorekana lituko lya Ankyo libagari yaye buna deputy party nigo likageirenga nigo manchito mulieri guchikwenanwa kolendega gase gazeti ya The Nation wagoteba kurwogo kwayo musikirela Morodinga nige kiame kya ODM kyanyatige kubagekana gatigati bande bagotebanga nigo bagusire serikali abande bagoteba nigo bataite balenta moncholerio imense ya Kenya na baigase kiame kyo manchito muligeria ase gazeti ye nigo bagokwana litukolia Ankyo na boigo egati yali baguchikokwanira bagoteba no gutaigwana kulikora se kiame kyo na bigo buna oburayi buguchiko kolekana se kiame kyo kolende aigando chomura yoyo mabwe sokirie oyokoro kwanga Evan Samuga agotebere tari guchikwancherana ogochorwa kwa Wino Odinga kobo mokonyi wekiame kya ODM eragotebanga wetira ase mirimo yaya gokora nabo igo wetira ase omurayi wekiame kyo Oburu Odinga nigera chikoba nobonyomba ego chikobanga Oburu nere okorai kiame kyo nabo igo bono omo togotebanga ne nis umwanoye actually ekera abalende nis no muigwa lakini nende bono ekera bagoteba Winnie tingaire tinyelieta nis ndibwenete kobororo lakini nende umwanoye no mwana kore no manchito muligeria ketugukwanira ngane yegose ketugukwanira ndisi agu Ankyo manchito muligeria igangukwanira bali gatia barai bali barachie kosiria ebirogo byabo osobora ibwa basikia mikiba gukwanira Sifuna bagoteba Oburu Odinga nigataita murusyo kiagera nigarentire confusion asikia mikiomba maitia sateneine osenase ogosire serikali osenigateneine asoko burukania ekiame kya ODM namangana mange turanyato gusanga naye Ankyo tukomanyinga ninki wekera wo manchito muligeria kiame kyo kiabeire gekwamwa peji ya kabere ye gazeti ya The Standard yorororoga kurukumu waziri Opiyo Wandayi nigatenenerete amangana y'echinguru cha muliro bw'estima boigo kuligera energy osebuzare elia energy na boigo nande nigakonyara ko bagakuligera lino na mafuta nigaboni ganyara ko bagakurwe notice nagateba bali bakoni amafuta obaire notice asagateba batige ko gachama abuta banyara ko bakoyana na bayabwatoke ochia ase chiro eli banyara ko bako maintain into ikoro kwa supply chain koranga mafuta naroro mwanchumulige nabo nyara ko bagwesomera orore binta ko bagakwanera nabo igekera umugano yokolikwa orocherere gosenchera elia yogwetelia mafuta asensemo ya Iran egorunga Strait of Hormuz nero ne kwanire gaiga mwanchumulige libwesomere umugano yolese page ya kabere tiga Diana totebigo senayo bwate ase gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation manchito muligeria nigora se page ya 5 na kabere aigando cheni go bagukwanira igoro ya mabuta ndo chagotebanga amabuta naroro imense ya Kenya nabiga ukwanira igoro ye bitaseni biri bibwata amabuta nabego chikambani chiri chigosokia amabuta imense ya Kenya igo manchito muligeria ngagotebanga wikiraboniga igetaseni kende gyonsi geriye gekubeka amabuta guchas Kigali kende kerato kengati kiriko gwatuka amabutayo mbachikwerirwa egetambukiro aigani gakwanete boigori ya mabutayo eri akageretenga abanta bange nigo batayitikolimenta kurende ngagoteba gwikira bonigo mwanjito muri eri anga mabuta tarani iri komenta imense ya Kenya gochakira chitariki ya oteba 15 mutinyokane nigo ensi ya Kenya iranyarike wikiraniwa amabutayo aranyarika gwikirana imense ya Kenya gotebanga diesel nige eganirgo ikira chirita chimilioni 100 nabo ige petroli
chimilioni emeyemo meronge tano no mona isano ibiri 167 million liters che petrol na chao tebanga chikonyara wikirana emiensi ya Kenya guchakiro mutinyogo cha tariki 15 kuri na igoma nchito murigeria nigatebirenga wikirabo nigama butaro emiensi ya Kenya na isaine aranyareka gokonya aba Kenya autebanga 15 days korbono matuko 15 amabutayo nigara mange na ndoro china chikonyaraka gosimiensi ya Kenya Mwanchumurili ineregatie meganeli tubwate asemambia bono togendete kwa batukurigirira inkoira na tule akurigirira no ni sector kiri cy'uburemi nka kibaka bagukwanira se gazeti ya The Standard Boy goni nchikobango gotebinga kibono oroboti ruomodita general rudokoro kinga chisabu chibese nkiri kwa bachigwanchana ngikili batebigo bachiko bagakora egati yabiri tochiko batogote bitukurwa somutimuko nigo chietristeke 25 isata semambia bono kurende tutarasoso mutimuko yuntagetengo tigene ngana yokoliye kirugo cy'uburayi bwense omoske David Maraga Kenani kotebare ngaise kwa uburayi bwense yawo chikobaga gukora ubukurumi nande gagoteba lichikoliro libakalisikwe tigango mwanchumuligerelie omo director to kiragende to nakobaga kuligerelie Diana maite twabere tugukwa na gaiga mweshimiwa Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Twateba Ruto na abande igorinde tugatora abatokurigirira ningikeria abetega gukwana ase litukurigoro mwanchumuligeri asogo chuta tugorinde tonyara kabato kogenda busyo mwanchumuligeri semabia bono Tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat.
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Manchito Mulgeria nigo tugendete gusangana ya sensemo y'ikigazeti na kumanya yari kiroro Manchito Mulgeria ase gazeti ya The Daily Nation ye page ya kabire nigo bagukwanira igoro ya Jimmy Wanjigi yoro Moncholia me yo mucho Nairobi aiga ebcha nigero ro Manchito Mulgeria kore nigo bagotebanga bone kigambiro nigo gyateniri kibesaga niri kubwatukirwa ne na Daily Nation Manchito Mulgeria egetaseni kyo Manchito Mulgeria tebanga nigo kiabetege kurusio roboti buna ere no mos na no mongino Manchito Mulgeria tentebenga no morgio konye basiria magimabo Manchito Mulgeria mwaka bachiribubere 15 isato 2018 kolende bano Manchito Mulgeria ke egetaseni kyo nigo gyachetase kigambiro bakaba bakurusio roboti asibatebete buna tari baro basogete roboti kolende ndo chigega oyo lente roboti ruo kurukwanga Jared nero nyalitika wikasegetaseni ekyo kagotebanga basirio Manchito Mulgeria kolende boigo barigete kibicha cha CCTV buna nyatika wikase egetaseni kya nation gakabaga kubwatuka chinkwana chae igonga nigo yabero mweso gucyase nigetaseni kya nation kigerati bari guchwakana chimilioni echo isano na isato baganirwa kana asoroboti rwagotebanga Jimmy Wanjigi no Mulgeria basirio bugmakuru no Manchito Mulgeria ngo koira segazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo niye gukwanira igoro yaborokia aborokia se chiskuro Manchito Mulgeria nigo tumaitenga mbabete baguskiwa kurwas gochia somo rubiro kurwanga Social Health Authority nabano nigo bateba konye batwate chinkwana no mowaziri bwo chenu Aden Duare bagotebanga tibaranyara bagwikiranirwa amagani yabo ikiranirwa bagotebwa ngabanyare bakuruzi kibese aseme uko yabo banyare bagwakanirwa amagani yari bataite bayikiranirwa se kinyagitari Manchito Mulgeria wetera se kiombe gya kupet kekorwanga Kenya Union of Post Primary Education Teachers na nigo bono batebiringa ati bari go kigwanchirana umurobiri yo onyare gokogendera kubare Maria bagotebanga nigo bare mairi kiagera nigo bagotegwa bakane kibese banyare bakurwa obukonyi bwabo aiga nigo baboririe serikali wesoania eri banyare bakubwatukirwa obukonyi ikiagera nigo bakona cyo kibese kinyinge kolende bawikasinya gitari nigo bagotebigwa bakane kibese kinyinge eri banyare bako igolirwa kurasinya gitari Manchito Mulgeria mugando yunga gitunora segazeti ya The Standard aiga segazeti ya The Daily Nation abakwesemya mange ase page yo ya 5 Manchito Mulgeria una Diana agatabiri amangana na mangale se kigazeti Zimbabwe yabono Diana ntagetenda araso asomugano lese page ya 15 kabere ase gazeti ya The Standard bagoteba sense meli kurunga counties edition asbago kwanera igoronga abakenya nigo bono barorekanire gusasokera uburayi bw'abasubati nane mono abarayi abasubati koira ekirugo cy'uburayi bwense kubwatekana n'elishirike limo likorukunga Rajafik Index ekyo Manchito Mulgeria tabanga nigo gikoba gekoligeria samangana y'uburayi umwaka bw'ikirubere 2025 nigo bonega banyarako bagatebanga saba Kenya bali batatu bakenya bali bane batatu nigo barorekane gusasokera uburayi bw'abasubati ko kikoba bakwayulibaga yokoba umurayi bwense nabo igo Manchito Mulgeria bagatebanga nigo boniga kubwatekana n'ubutuki bakorire abakenya 53 nigo bono babwateli baga linene gochia asogwanchira abarayi abasubati ko kikoba bakoba abarayi nabo igo egati yabiri babire bakoligerera iga nigo batebanga abasubati kubwatekana n'iki kampuni babire bakokora emirimo yabo nigo yarorekaniye ngabakorire imirimo yabo asenchira yobuikirano na nigo igo Manchito Mulgeria bakonyara ko babagotebanga nigo bono bakorira roboti uyu mwaka bwiribwe ya mochimikianda 95 naliyo ingakiyo moelio omusubati yasogeti asenchira yobuikirano bwatelieta okurunga Charity Ngilu akanyara ko bagakoligia oburayi bwense nimenyete omusubati naruri kurunga Nazir na yarna temete koligia oburayi rakiri bagotebanga 1997 naliyo nse ya Kenya yaroche omusubati bwate chinguru chine nake kotema kuligyo burayi bwense nagaigyo se bice bekiroro nabo kunyara ko bago kuligerelinga ningoliororo na 2013 boigo Martha Karua nere na temete ko bakuligia oburayi bwense gaigana bogwe somera na konyora asinchiro bikiro na boigo Diana ready ko twaro muswati ko bomurayi bwense wa beri tayari
Njende very ready. So long as no muswati, ko muswati okoboko. I'm ready onyega gwikirania. Ebirengo biria. Birengo kie binande kwa beki onyega gwikirania. Ebirengo Innocent. Onyega ro muntu rachi gokonya abakenya. Igoboro watebire onyega gwikirania birengo biria. Monyonge nante bie nabo yugo mwanchu muligiri na nabo gototebia se namba ito studio 0788666663 nuri tayari kubwatekana n'ubutukio bogotebekana Kenya niri tayari gochora umuswati kwa bumurai umwaka no nyene wikiri 2022 chitimu ekyonsi bibu na kigendete korose mwete no Martha Karua na rweteli etaliayo koteba nguri gya ruburai bwense igona bogototebi ntuliko naro down ya seli eta Martha Karua nuri tayari sana gochora a president kwa bumuswati abo twakiresi mingo bwata tolichinga kirido chikwa tokora Atuli ne erumbe ya yebono nigo banyoliro mweso kurwa seke gambero maega yeki na kiabe getwaro mwanchu muligeli ko bagego kano kubwatekana na kilibateba ngekyombe kigya kotuko umulikyo bomone secretary umulikyo bomone France Atuli ni gabetega go soerwa maega yo chorwa boyia buna umurayo chikobaga kora ekyombe kyo ase libagaliri kurungo mo secretary general ekyo gambero kiliye kuligelia bakolye meremo nabo igoni go kyanyoiro nyarako bageko mo mweso kurwa aski karanste asibikaro bya kurwa asomo chokerugoya nigo gia kanire kurwa ogochika gogotenenia Atuli gotaso abisi yaye omune chebina Jacob Kakari niga tebetenga boniga tigonyarikana kwa mwancho muligeli kunyara kwa bago kana ogochoru kwa Atuli goso service gati abali banyare kwa bakororekananga ebyombe binde mbire bunan byabo kibiri bya nat kupet konya abantu mbere batebire nga bamosoereire Atuli konyara kwa bakarusi kwa bisikota tige byombe byachitebiga oncho komuganore asepeje komine na isano na ibireti Matthew Sedayana no bwatumugano yo mugaka Atuli tinyobwatiga igatu Atuli aba tigana rase egazeti karana gukwanira Jimmy Wanjigi nkagitena nyoraga iga kaitina bo murigeria agwesomera igo karaka muganaga kego kabisira iga kagukwanira igoro ya Atuli epeji ya kabiri kaitina murigeria gukwanira cyar kwa yosomera kurwa asesemo ya Naivasha nigo bono muichano soete amateyemo maega y'umwana w'imyaka 12 uyu nyarta kobaga gweita asensemeyo abamatebaya nigo batigetuno muichana umwana uyu rengese grade ya 5 limoni gatebekana atogete ase nyumba ya yoboraro ka esungeti na mumuromu abo kuboigo bakanyara kwa bakorangelia abanyanyimbo mugano yo ole CPG ya 15 limo ase gazeti ya The Standard boigo mwancho muligereli abali bakotebekana ababwato abalema abo banyara kwa bagoteba nigo babwenete bono ko babakobwatani gwana magendero yokorosi ense ya Kenya inse yekyombe kyabo ikurunga diwa ekigia tebire nigo bono bali bagotebekana ababwato abalemavu bataliko babakwa ulibaga wasoa asobwa gachibwa ense gose uchumi yense ya Kenya mwancho muligelio nyara ko bagwesomera nani gabakwa netaya kurwase county ya Kilifi abamenyi bensemo ya Homa Bay tukulie goro nigo bakorete kiligo ngese senyakemini asibanyarite ko bakogenda sukurubekana agotebekana kilibatenga amagendero nigabulire asenseme yumugano yu noro nigole CPG ya 15 limo togenda se county ya Kakamega asbago kwaniranga omobisa otenete chibese ase county ya Yubono nigo akosereri guchikobaga kubwatekana nekilibateba ngali kabeso lichi milioni 10 na nigo bono mwanchu muligeli ekegambiro kurwa asenseme yukia high court kyanyara kwabage kurwo guchika gwo kubwatwa ko mobiso yo olenge omo chief finance officer ase county yo asikilibatebekana nigabwateli kabeso lyo mo contract oyomo chimilioni 10 chiri atebanga niganyarta ko bagakwana ne emiremo gakwana na obokoreri gochia se county kurendetana ko bagagwa kanwa gwikira boni go mwanchu mulire kigambiro ikinigo gya muchikire omo CS wensemelia ya Kakamega konyara ko bakagenda busiona kumubwata omunkwano yo olenge omo chief executive omo chief finance officer anyara ko bago ikigubosio chibesa bwate nigo chire echi company ya mekorunga Techtronics System Limited yumoncho muligereli bagateba yagenda busio aseke gambero na konyara kwa bakoranga banyara kwa bagwakano 11 million montodaro kwa gendo sabebe sote ba Innocent Yontebiri atagetabe processed chibes chiaye oewa obeka mabuko oruga gurusi kobeka mabuko busio ogendo beka akiba gagurusi akiba obeko bwesati aiga bano Diana lakini oma Innocent Yomotebi nateba
Magana na makongwara. Walo sector iyo buli myumwa nchumuligilia sense moyo bonchuleli ni gobona sense ya Kenya yanyare ko bage konyora kiliotebekana amatunda mayaga yo konyora jibilion chimi sato na 52 chimwe nchumuli chikoba chikokonya koranga kyubuli mibugo nyara ko babugo kinigwa sense ya Kenya mwe nchumuligili bateba chiwese chigero chirigeli nigo cyanyara ko bachikoraligwa n'umurayibwense asanya tukaba bateba ekerekerente somugano lituanyara ko batokora sense milwate ba International Investment Conference kiko yokorekanita somuchi oyo Nairobi gwikira boni gani gobanyare kwa bakoli kabiri bateba koigwana 20 ne chinse nabo igo nigo bandi chikoba bakoli gelinga kigo nyara kwa bagego kinia konyora amabaga yegasi chikoba korosi kubotekana no koigwana uko negale chiribu chimi isatu chiribu 50 no mona isatu 63000 eliyo nyara kwa bago somera na kumanyanga ki SME US sector chikoba gekoboka nabo kujara kwa bago kuligirira nimanyete chinga kikamine chi Diana nabo montago takerwa atake kumanyanga what is happening ngikenda ta sensemeyu bawata ba 377 billion investment deals echi nechi best chigo cha chigo swa sector yobulimi nyegene tobulimi bulito kwarakalyo tutali chumbi togosimeka ebintu bikoleta amapato bagusingo kora bari uburi mu bwakiregento none litunda ndire likarekoni bichimibere Nairobi likorokwa a world thorn fruits naro chomano nalego keranali rete nyomba ari komboli dadi ngaikwali rusi linga matebi naligo le town narengo rokoli sana lili narengo rokoli sana tweto sena lielio lililia omwaga lili lingao lirine thorn fruits mugusio simekire nonga ne ilio ongirenda alirora mugusio simekire kwansalire enoche lingo koro kinda town mugusio simekire bakechi chinde chigo toroka chikobe kuchiara wasi popcorn echibano kai ango tigenda yorate yo buligeli kikirese gazeti yao manjito murigera nyokore egatia bali basimigeta matunda ayo chirabo kondangerie gasiane no konya kugo sengwansale korenda se gazeti ya The Daily Nation page community gukwanira igoro y'inyagitari ya Nairobi totebanga Nairobi Hospital bono nigo abaraikuru asenyagitari ibesokire na komo mucyo murayibwense ya Kenya so gweswania no burayibwe nyagitari yo asibagotebanga gwetera se chinkwana cyaya nyatika gukwana ekeraringe chinsemo cya Western ya satebetebuna nigatagete akurusiye nyagita arusiye abarayibaria babwato bukurumya senyagitari yo nandi batari gwikirana imirobe yago bya atebirenga nigo bono gweswani okwo korente tobotutukano wasenyagitari yo ekiyagera lichiko ndibancherete banyare bagwikirania emirimo yabo nabayigo banyare bagokora emirimo yabo mwachito murigeria no mugano gaigandoche omoteneri bwenyagitari yo kurukwa nga Basli Onyambu atebirenga tibari go chigwanchira na bontonde bwensi weswanani no borayi nyagitari yo ya Nairobi manchito murigeria bono nigo baikira seke gambero asebatagete omurayi bwense nabayigati abarayi baria bagweswane nyagitari yo banyare bagukaniwa no murano gwesomera ACPJ 10 kuri na ACPJ 10 bayigonige gukwanira igoro ye University ya KU Kenyatta University asibagote babono nigo baguchigochora litskoria lero omo vice chancellor omoya maga yo mo vice chancellor bwenyagitari yo Professor Paul Wanaina kurusi wa sekirogo ekeratagete konia obolimo wechieka chiminye na 410 acres ochese serikali enyarege kwagacha enyagitari yase obolimo bwo manchito murigeria egati abali bali shortlisted gaiga shortlisted bachikonyara bagokorerwa obunengiri tukoria rero ngokorerwa bali interview barorenga gusengwe tabale egati abali bachoriri amalita bonale gaiga ndoche omo vice chancellor Professor John Okumu Paul Nyaga Mbatia Professor Steven Onyango Odero Professor Meria Abukusa kerongo somo manjito muriyo mayenganeri etali mu gusingora usendirororo egati abali bakoligia amabaga Professor Godfrey Bulisha Godfrey Matthews ayandoche Innocent lero mu gusitayo the last time twari koligeria urayibwe University ya Nairobi na rucha bagusimba ichuliti abange akineri tukuria lero University ya Kenyatta manjito muriyo nigego chikomochora omo vice chancellor omoya igo interview ngo kurura siri tukuria lero
ase university yo kuri no mwanjito murigeria kuri ase gazeti ya The Nation boigo nige gukwanira igoro y'abasaya bange banyarte bagusiria magimabo chingaki chokorobekana imensi ya Kenya ase gazeti ya The Nation nige gukwanira igoro y'abanyanyimbo una babete bako barutera amasasi abange bakanyora chingoma chintindi abandi bakaba bagusiria magimabo asibono abanyanyimbo babekirwe koba abantu bali bagoita gose bamochiwe asoko baita abasaya bange chinga kichokorobekana imensi ya Kenya aigani gotogote bigwanga abasaya gwitania emeronge 5 nomo na isan na batano na batatu 68 mwanchito murigere mebere 68 nyanya tike gotoka ayuere ekerengo kiemeronge 5 na inye ase abantu banyate bagoitwa imeyense ya Kenya mwanchito murigere bagukwanira umwaka 2023 na 2024 na 2025 nebe kirega ekero korobekana kwale gokoro imeyense ya Kenya angemono bagukwanira igore county ya Nairobi na boigo Kisumu asabanta bange babete bagusiria magimabo na boigo bagukwanira igoro y'abanyanyimbo bali abaye bete baguita abantu ndo Alex Masai na bekirega na litkorega sekigambero mbanyate bakagoike Lex Masai mwanchito murigere nabeteka wikiwa igaigo munyanyimbo uyu nabeteka wikiwa sekigambero kolende nigakanite amamochae lakini naru chimborogeti chibiche cha CCTV chikorokia wekera alinge okora ekero korobekana kware gokorekana buna alinge gagwikira chinsemo na kuruta amasasi y'umwanjito murigere bagotebanga gabwate bunduki nande nigale kuruta amasasi gonga ngokwanira bali boigo omumroli bwe chimaski oriko chimaski nero munyanyimba betega kumuraso mwanchito murigere bagokwanira bali basireti amagimabo nande bamanyika ine mono mwanchito murigere nabagwesomera sobogare gazeti ya The Nation page ya 12 onchumulili na mangale se chigazeti echo semambi abono nabokonyara kubagugwe somera na koranga ningi keroro anemono onyara kubago kwemanya buna kwegure Diana gotebiri kurwa se gazeti ya The Daily Nation na Standard nere nebwata mange twagotebiria mange ayale alia okonyara kubago kweligerera ntwateba asemambi abono Diana tutete kubuli umugusinga obeirange gochoro murayi umusubati kobo murayi bwense kaeretenga nabura besego kubago kweligerera yoro gosichimi ngocha chirabu ototebye ekora na intro batokore survey yeyo twakikishe tororenga abagusi baito babeirange ochora murayoro muswati koira libaga lyokobo murayi bwense enekera tokuna kogenda sensemeli ye chigosoli tonyara ko batokurigelinga ningi keroro asendo chegaiga amwanchu murigerli igoro yekeminano keligie kurukunga ki Olympics ense ya Kenya chikobage kogenda bosio asaba gosoli bali bako babako gosoli keligie kurukunga mupiro ofolebo mwanchu murigerli nabo konyara ko bago kosomera gabo nyara ko bago komanya na mupiro lyondo kurukunga hockey noro no legaiga dandero guchukwa na igoro yichi gosoli nabo konyara ko bago wesomera na korange kikosi kyo kianyara ko bage gosokigwa keligie chikobage goshirikia ase amo keminano keligie kurukunga gia service imate fole bogusi bagero ka service bagotebo mwaka bw'ikirubere 2025 nemo ase skodi ya jare ko bage gosokigwa samarigani eyo na nigo Kenya ko bage go host ekeminano keligia Nations Championship kam qualifiers elibanyara ko bagachora nagaiga mbaligereire skodi ba cholire nindoche ekirabungire uru Kenya pipeline asabali bakuligeli mupira volleyball nindo chabange bali na KCB na bundo chegaiga na nsemeli ya Prisons abagosoli baroro abange na nsemeli ya banyanyimbo na bundo chegaiga na chire koligeli ligaiga ndayana ngoligia lengelieta lyomugusi na injira bondigere tinge korekana volleyball ya itonga itoja twayetigera aigando che Mutinda Kasandi Boke Nekesa Ekaru Barasa Chebet Sokoiyo Chemtai Cherob Sirengo Adhiambo Sande Namisi na Mtira Namisi Sangu Nyongesa Sandui na Kata abungati abali bachorwe kogenda gochikoba bako gosoroli timu ya Kenya asekimina nekyukia volleyball timu ya basubati ngo ikerete kera umupiro yore wakuboli of volleyball kera mungale gosome school mbagakira kinaga a tall girl unanga bona wari gotebigwa nga direro noganiri nateyo mwarimu nga yaya tinkunyara wa proviri asenate betenga walking race no kwale
Egorende na bebwenerete. Tiso ite aro working race innocent agungainiriri. Tagete. Niso ite karona ringi class 1. Tate oligererie simi studio orogo sengo na gwaka bali simi bagotete bimbali tayare wachoro umurayi umusubati kobo umurayi bwense. Kibatinera ngo totebi ari kurwa sense mu yakabire ngambali tayari gosenga kiekale salango chiare ko bagakurwese club kia Liverpool Mohamed Salah mwanchu muligerelie swagale gotebanga bono nere nigo agotebanga niga agendrete kuyaliga ni kurwo kwa eli kwae na konyara ko bagagosoka Mohamed Salah niga uchiko bagakurwese club ikyo se anyalta ko bagakurwo kora liri tukolia lengelia tichi kabire na nigo bono igale miaka 33 na niga arwete ase club kia Roma konyatara chese club kia Liverpool mwaka bwichirubire na 17 na gwikira boni gani gabere gakogosoreria timu ya Liverpool asabateba anyere gakoruka marachiminye ne 35 na boigo mwanchumulire swagoteba ni ganyonsiri chigoli chimibere 55 255 ichi kubwaterana Premier League bimenano Beyonce wiri abere gakogosoreria club ekyo ni gabere gakubwire club kia Liverpool ema ebiegwa na boni gani garuro korali kwayenga gochiare ko bakakurwa ase club ikina bogototebia ase mambia bono nga kwabere tayari gochoro umurayi umusubati ko bomurayi Diana nayo kubwate simi atotebia karabagochiaswa lakini mwanchito muligera nanda nabo gwaka ndoche 63 nabayigo 41 nabo gwaka totebinga usinole tayari ko mochoro umusubati ko bomurayi timaitigo semu yari gani ti mwanchito muligera timaitigo se kwanza motagete ko romo swati gakora karara bwatisimi okay Elen Soko TV bwakire Diana bonche miguna wambire na kwegule nkwane Innocent na mokwani Innocent wakwani na nchire sana oyo miguna tarasoka ko nyomba wajambu iramba kaseti bu yarakini umongwano inyonyore gukana kotini narore kanete assesti una kutama sasi kiorera ne ro monyene uiteto umongwano uri ori kon kimaski lakini ende tigatora agenda amangana yokuriyo musubati abo murayi ano mane tukusiga abasubati nto bachaite sana no muchumbe bweka ntora awo musubati na maene egotorare sana nyango binto imate egento kesimutire kusiga awo musubati asa kwa uburayi na bara askoba honest ya so kwa binte binge lakini timatinga kenyere neikere echore umurayi wesa ko musubati lakini kusiga atocha yaine bakanyona bangina bando kanyona bacha etumungu ko muruberera gose ko muhakira kikura anda kenkyo gagiteke ganiri gokorweri umuswati nera chorugo senkyo umuswati yaganiri gutwara amarego chorugo no murayi Diana kwambori iswa jigiya ngite gwerere tege koru erinde komane botenje bora umuswati ya choru igoto gwenete kwegichinse cy'isiko kirici ira abasubati bagambira babira abagambi na intu Kenya tonyore ubusubore bwo abasubati ebirogo nabo baraseka kwa buya okay eje tobera twara tenira abasubati barabera ba MCA babiri kigabana babiri birogo bibinde bike lakini iyo bago kwa buya na intu tigato chenki twegi muna kise kinde erinde to abasubati uburayi nabo barakore buya ntoko no kubasiereria asante sana Unyango no tramo na barigere inyuma ndarasoka asante yana ndikewia kibatiera batebanga abasubati mbali tayari kuramu yakara mwarore onkora na yachi chagaiga na bugo moyoka tukubwatanye gego cha Diana tujara ko batoko genda busio te eli tujara ko batoko so sensemeli chi cartoon tuligereria musubati mwabere tayari kumacho taraira naso kwangoroko oikamine ke batirero okay Eren Soko TV bwakire Soko TV bwakire wakire bere mambia bono mentali ogiake igonto kuiwe kwanyure chae kwanyure chae kyayeli ogire TV to kwana to igwane okay ahora manyanga igategerere muina kakogenda guchimuina bono na beka bega siengo sana igese mambia bono mwanchu mulirwe na twagotebiri basubati abarabu nabo point nerike batiate abayokoramo ngakitu muswati kero ataitukuriyo
rai ebinte byonsi ubirigereire Okay. omutanda uraramiru igondo chenga ntendo chenga basubati mbale tayari kora na ande batarachake meeting mbabwe kaini abasacha baba batiga turasaba tiambo ateyo moerio Nsoko TV wakire. Hello. Nsoko TV wakire. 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 Twabokire mwabokire bya. Twabokire bya ningo kwana. Tunategereze oyonza kali okwana kurubikuyo. Sakali rero nkiye kiabeire bono igabono mambi. Ono manye tawo twati na wako gambara kini site rorore ebara bangora. Obare ngora. Ebara bangora. Yotera ubakorosia mandazi bwango. Ebara bangora. Abara imoko. Okay. Watebire ngabara bangora. Biya mono sana kuruchinse mechio chia Kikuyu koronga Zakari ya Mwoma. Abanataka kuboli Zakari nga kitora bangora. Nande ni tutukuruga twabuka twaliganya abana bende skuru nga kitora bangora. Yatura kolera abo mwancho muligerio borai bo musubati bwarorekanire asensemeyemo abwese bakare goteba nga nigo musubati oyomo achita kamoselio mugakoye arua setu kayaye tabasa kona koba gakona gunchukana nororo mwancho muligerio kubwatekana na Caroline go bakare goteba musacho yu nigo konyako bagakogenda setu keyu na gotaka koni numunginoye kure domungino ya moteti karwa ubuno burayibu musubati bwa chakira sensembeyu magana Italia ya Innocent Gale gazeti ya Taifa Leo nabo konyara ko bakugwesomera na koranga nga kyu musubati atebeti mugaka toka kwa duka yangu toka kabisa igoni ya Irene ora maya na ora maya nga nogo genda togo seli bwenye teri ya osonyekere ya ino ine yae nabeko be no mwenzi na ndo seli ya lero mate kurulero muchaka goteba nga mambia tokache koboli nere biya muri kebinto biri naro cyo muntu getenanto mirete message mambia seke bute kyo muri gerere toje tokwa na igoro ya kwenda joint accounts kwenda joint ownership ya properties na makabesa tu akwana sikuisi abantu ngana bali bado joint account mambi sasa mambi ni chembanye kwanza Zakari kabe tayari pechi kama kabero mwanjo muri we are good to go 2027 kilometers aiga batebanga tulibosio aige gari ye nigere ya NLC nagaiga ngoro kibale historical injustices ibintu biri byabere bigweterwa mwancho muri bwe somere na korora dingi kirabo gari gebugoirie inerese mwe cartoon page 12 ya gazeti ya The Standard. Manjito mongera na nchinda itengo irase cartoon irese gazeti ya The Nation irase page ya 19 ego kwanira igoro ya tuju mbabegete box gatiga wo manjito mongera tuju no aregago akumetie lakini igoro gari yagotepanga why won't they fit why won't they fit yo manjito Mulgeria agando che DPP no eregagu boigo musumeno noro abara imbali kuruga igo manjito Mulgeria ba Mulgereti agando che Murkomen na boigo Douglas Kanja no motendio no murayo DCI go somo biso DCI no ba Mulgereti igo manjito Mulgeria ba bwatumus rende uise kurigel taraisa na ororo why won't they fit magana na manga sokire bande batebiro ba secretary general mbukarasi gete binte bingese siasa ya dige tokia tuju kyabere interpreted into several fashions atabanga tuju gatakira so igwe box aibwenere aisaderoro ine cartoon ya korokya magane kaminayo Diana nyete na gatebiri nga musaja na gaseriri kuru seduka musaja na gaseri kuru seduka togo seri gonye teriao onye teria ino nande kwanza nachiete kera sere tibu matukaya lero kumino ngisana nga kwanza nachiete do agatikale doji kumurusio ngentongere ndakumanya nachiete na bwana lende gaseriri mwagachiete koira noraga nyo chiete Innocent emieti njarenge abo kusenjarenge aye Innocent igonde Kirinyaga County asakuru kukutus
nchebono rero nangana chese chigazeti kurinde nogo nanyorete sabari ya mubaso kanonga chikoba ngorigereri nga twikire kirori mwamato ito nasiretie umuibori oye chengoro kwa chweya iteba Joseph na sainiri tebire nga gare kutus tebangiri nyagarochi bone message yegocha excuse accepted permission granted igoro message nene naro chero goteba consistency yaro goteba ngome ite ke otokoro omogeni togotaka omogeni uyu nyagochario kario kana gitugo manyanga omogeni uyu kirenga kia inkiri kieke akitiga mwakire simi ayu amwakire simi ayu simi ayu ikabone ngo mwakire simi oigwaye toko igunga mparare tumakwegena ngano arabu muntu tako imuka chake kubura kurwa tigae tuigure ra gutoka rwarabu kutusiare wazere bwe kabwene tano ne simi ayu ayi konya ndi yanyare kana ego rutumire message go chaga ira tumie credit kiago na ndagwakane andakane yakane goikakane muntu ajaga ya deni ni kulipa umetekera gote bari kutus ithete tumanyanga no ari kutus ya maana gose ne bintu bya yaga totebi ya totebi nga kutus yara maana gose igare nyumba araire rero tetwetire irobia netokera maana nga no ari boli ane go chakara igari ntuli koigwa bwakire ngagi chweya bukwabogire narole message yote bangiri nyagore mekiri nyaga sakor kutus ngayoroji baranda ya sanar takatawo ninkare nevire amatanga amatanga ore serious yoko genda matete tekotegera nyugo se gari kobugere chae to konyutata kortwaru etega busa 10 otete to kwerenchera kabiya bano ijere umurigererio igure bura gwakwanire kai jigokeregeze nembe ombegete tutwatete komanyanga yobere tegara gwatume message go jagaiga wateba nga gure njira kogenda na ikire twatene nira sakoro kukutos twabugata nyorega kombeiga okay tomanya kurwororo to proceed okay asante igonteberia barigereri gongwerere na majanda mbugate kai to sabu muchange sembe ikabije muchango rotingo sabara kinirendo yora we no mokani ikabija gutore zimi yane ikabija mwasalije pole sana ijwe barare woro kogenda rigweta tebaga aligereti chisemo chia kutus ntagete tukure mugeni tugare ase enchira goikagaiga tuchukwa na Wilfred Bosire ni gare sesemo ya matatu sector gitange kireru na kitotete kumanyanga ngaki kichikoba gochia sesemo ya Gusii na nena asobo sombi bwechigari gochia sesemo ya Gusii Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Kurumucho mwanu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chindi chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'ubwikirano emanya mange nabo igobwatira Nensoko TV koigeka chingenjo cy'umugusi Ensoko TV uboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni
chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Egensoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegataseni Egensoko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia wika chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni Egensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Tomu chago tengere merobreito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botali no mubwekano obtindu bosombasi amte ninki kitokore Asamarieta goroko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Matarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare ichyo butindu Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
omwancho omurire bw'ensoko TV igeta sengia ensoko TV ibwatira senge yao gokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili Chini Gongoro Perpetual Machine na Nyora Netrobin Yensoko TV oboroso bomugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba Momelia kenena poto akeleko yekola mama naboigo ntukwiba basai aba bakurwa jigenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulie Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM Eje Nensoko TV oboroso bumugusi twirane nande chitire chitake 15 na moma iga chinsa ibere semambia bono mugeni tutuganyetega igaga kurukomba secretary general samagana aliyo basombia secretary ya Nairobi iga kurunga Wilfred Bosire kolende gaga ntebinga Innocent Express gwe ingendete kuna koroma go chaga igase omuchyo yo Nairobi nso asamaga chazina tawas kolende semambia bona sobwa ngo moncho muligereri amanga kwani rugoro yegetange gekwaga chwa Diana kiereli gochia ase chinsemo chiria chia Kisumu no mwalige chikobage gokoreria ase nsemelia ya Malaba matendo bwate Malava era ndio tuchitoike Kisumu yani Uganda bono gekwaga chwa ase chiefs baotebe ne phase 2 lakini ataonga phase 2B niligo chaka kuruchinsemo chia Naivasha egende goikachinsemo chia Kisumu nabo igyo phase 2C eligo koli gochia ase
chinsemo chiri chia Kisumu goika Malaba ne liye nyara ko bage go soa ase border na anmono inyara ko bage ko na libaga ense eliye korukungo muama toito ense ya Uganda inyara ko bage kubwata egetange kibago tebanga egetange keniyo chiko bage gutara gwetani kilomita 150 goika 155 nebere na nigo bono mwanchu muri ubwaga chubu takiri go chiko babo chaka chinga kichinde chonse kurbono iga na also kwa baga chubu bagateba nigo botakiri bo nyara ko babo gutwara $5 bilioni 5 ichi gotebekana chire bilioni 5 nemo wikira bilioni talim bilioni 5 na menugu 50 na nigo bonigo mwanchu muri chikobage kwagachu gweterese ntukiri batebanga konyora chibese kurwa ase ogosangiriri gwe chibese kurwa sen sector itoye sector chito na mono tujara ko batoko genda busina koranga tuanyara ko batoko ligyo kubwaterana na bali bakurunga private investors na esenye nche kamine yo niyo chikobage ko konye serikali ya Kenya kurusige ndo yikuru kwa makabeso kurwa sense ya China na boigo nkikiriye ko bage ko bwati mwancho buligeri niga batebanga bono ige ekerege tange kikiriri kiraere niyo chikobage ko bwatania port ya Mombasa na boigo Kenya ko bage ko bwatania ense ya Uganda na Rwanda ko ikira ense ya limezigo sense tange gikurunga bono gichikotebekana gichikurunga na the Northern Corridor Trade System mwancho buligeri na onyana bo ekerege tange chikobage kwagachwa ebintu biribire bosio ba anene mono bakoboli nkelinga kelikere kurwa asensemo ya Mombasa goika asomuchio Nairobi ngera cha korosio oboita bwaye na boigo ikere tuko batugo kwanera asenye ncheka minejo chinsemo chinde na chiro chingorelekana chire marginalized boni ge nkwanere nene nelinga nigo gusiye kobolinga yege tange geitokere asemambia bono mwancho muligereri ese unanago tebye kero mugeni tachi ko baga goikaga iga igenta chiko baga otokonya ntoligererie bali batete ko soa bose bali ese biasara bia echigali chiricho bosombi kurwa Nairobi go chichinsemo chirichia gusi kuna gokwana tuli ngai bachi ko baba kobera na bwa tobumanyi na totebi ngai transport system yo chiko baga kogende birengo mbire bye chiko baga kogenda kulenda asemambi ya bono aye no mugusi no rabu no ligendete koligererie nkwane yegendrete nande kwabere go gosoma gekora kwabere to kumanya kwabere go kurigeria chinsemo egetange kebuna tuguna kabatoge kwanera iga ngikelioroche kerabe ogwakwo konene na ngikeli kerabe okonyoro konene gochia ase chinsemo anene mono moronye nchiri chia gusi ase mambia bono nabo gwa kesi migo chaga iga enamba itegere 0788666663 elitokwa na sobwango mugeni ga gochicha oikaransa nero to chaka tukwana na igo twakeresimi otatebinga ningikelia oroche kerachi kobage koruku the biggest gain go second kelie kenene kirabege gotoka kurwa sobwaga chobubwe getange kikireru nabo igo naye kwabere go gotegerera ene nkwana kwabere go gotegerera sama tukamange bantabange babere bakoye kwanera nabo gototebinga ogwakwo konene nga yoroche kore nabo igo nga yogoroche obubuyo bonene buratoke igoro yegetange kikero chikobage kwagacho tuarorire mheshimiwa Nyamoko chita bagakuwa na Clinton bakaigwana nga omwelio mbagendete kuliginchira umugusine yarakonyara ko bagako incorporated gose ko ba connected asegetange kibuna nago tebye semambia bono go twakiresi migo chaga ige namba itegere 0788666663 onye ko rumuntu olio bwato bumanyi bwoko ntarogeti bintu nabogoto tebi na nemono nonye nayo mugusia so ikaranste kero gwigwete getangege gokwano baroro bakero chekera kiagache tu aseke aliko bagegweta chinsemo ototebye asemambi ya bono matoke na isa inakubuguli une tonge goika isaine imaikira na isaine kerato ganyete umurigiria kesi migo chaga iga mu director na gonte nabwate kwamba korolekana umo senator bwe county ya Nyamira okongo mugeni nere litukuligoro na orogetigwo kogechigukwa yegoro yegetangie kibuna gekobuli kwa mabuli amange ngagusi nga ikere ntunga igekoro matigango turaigwa enkwane yumwa nchubuligiro. Because this is not house of rumors, Madam Speaker. When you rise up and raise serious issues like this, especially when I'm not in the right mood, because Madam Speaker, you know, the railway line that was meant to pass through Nyamira has been diverted to Sotik, and then from Sotik we are being told we should just watch as it passes through Kericho to Sondu, then to Kisumu. Those are the issues we should be deliberating as a house, not telling us issues of as railway line all the way to Malaba, Madam Speaker. There is no way you are going to develop the economy of this country
If the railway passes through Narok, passes through the county of Bomet, Kericho, then you skip Kisii, you skip Nyamira. And the people are serious economic movers in this country, Madam Speaker. You know the tea that comes from Kericho, from Nyamira, from Kisii. You know the bananas we supply to Nairobi, the traditional vegetables called chinsaga that comes from Kisii, Nyamira, the avocados. It is unthinkable, Madam Speaker, that a railway line can leave Nairobi, pass through Narok, Bomet, Kericho, and then you skip Nyamira and Kisii. We are being told that we should watch it on our neighboring. We just watch it pass. I can't board it and alight in Nyamira, Madam Speaker. Sotik is not Nyamira, neither is it Kisii, Madam Speaker. If you want me to alight, Madam Speaker, to guide you, Senator yes, Mugeni, Madam on the rail question, yes, because the question that you rose. Mwanchumulili ne ngwana yo mo senator bwe county ya Nyamira kuna kwa mwigure senator Kongo Mugeni itukuri gorekera ariko bagagukwana sebunga otebanga ntugo ikaranza tukwane mintu binde ekera togendete kurigireria nga county ya Nyamira na Kisii chiatigiru atebonye gitangi kirerige kogenda kibwenete gwita ase chinseme chichons na nemono na intumuro mugusi ntubugate egento ikurukunga ase a serious implication go just owaga chwe economy ya Kenya. Chisaga chito chibwenete chieteroro gintakwa nirigoro ya machani tugabwenete gweteroro amatoka nande bone into gikwamba gikorekana a senate yalingi koiguro yomo obwaba senator kagokwana ngarakini ngoetakere sotik igo meaning bado liboliriri koboli gunga Nyamira nkeroro is still a question yegero kwego mo senator ndagatebanga lakini ngoetakere sotik aya Uise kurigereri boigo umuraibu ense darobire iri kogenda gusiri tukuria rengeri umukubira kinu ise kurigereri sabari ya nigo yakubete timanyanga egati ebintu biri byagertega kuba umuraibu ense garo sire na ura tokumate babiri gotara sana gotebigwa nanya nabo gotebunga ko go slow nabakonyora nabakonyora burunge togoteba ino seri sire nabutura nyori tukeria sinarare no maite maybe tinga kicha chugo cha gusinchi taramoikera yonyore gose mukutano no rosoge tobwango ekagera lenda agateni go monchumurigerie semambia bono na kiki gitangie gitugukwanira barai bakwanire where do you think keberete number 8 studio gere 0788 666663 twakoireri bagana ebu no mugusio minto nyara ko bagwa kesi migo chagaiga Tonyara ko batugukwana semambia bonekera tuganye tomugeni ita chichegaiga tonyara ko batugukwana asenchira eli yobwikirano astwaga tebiringa na bugo chichagaiga ndoche chi message ngo nagocha chire kurende mugeni ito kagerete ngaga beirange go ikagaiga ase mambia bono mwanchu muligereri kagerete nga ntagete senyencho egera twaliga nyomo ligereri biya egwenere tigatoge ndo mutimuko egera twagara omugeni asaberete tonyarako batokoirana tuchake gukwana enkwane yo asenchira yo wikira Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ase miziki yabagaka eli abantu bakongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba. Naboigo nto kwiba basai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Murieli asema mbia bono na nde mugeni witu ikirase studio li nawe tenga tika turagenda tuchikwarigania mugeni wikiraiga tebekera kwiguru murango bwo nkankongora asema mbia bono tuchikoba tugekusanga monera sobwa mwirto nyara ko batokoranga ninki kilikegendete na namono twete kurigiringa bono gochibosia the future of public transporting ayeberete kera bono tuna ukwanira iguru yegitange chigari ngwenda jiri gusi Nairobi daro nkiroro kilikiagache tulirio mogaka muske Uhuru Kenyatta nera achaga improve ikikiaga igagiunchuka na chi estate chia Nairobi tutete kumanya abantu mbere bagendete kuna kuligirerio se chi container Mombasa gari yane yachire tumanye tiese bagona korengera linga mura gitange gisigo cio migusi igotora nyoro gwakwo konene gosegira chiko compliment biri bigendrete kera tutete konyora asoboro sese nyenche kamineyu nigo tugoba no ngwano yomo nande nera ne kontebiale seneta kuruku tigamndara murangiri seneta Wilfred Busire no ale se studio ngagiwa kire agyo gendete semambia bono aiga ngaite kwachire one time kwa vile go kwanira challenges mubwate se sector ya matatu wana tuachire SGR okay intatengo kwandeli bagatogendere gerenta ite kurigereria iga kotebigunga ringana lyonsirira bundi karororo asembambia boro tochikoba to kuririgereria mwancho murigeria namono buna gotebiri umugeni no araiga litanga ni Mr Wilfred ngoteba kwaringe nata to identify asole na no secretary general buna atuli Aturi maite overe secretary general for long ono mbake value ya ite you know General Secretary General ya Mass Mobility Operators. I think
tokoreta abantu aba nyene chi company ne chi sako cha transport industry in the republic amo bona tore bona nche bachorete mu sector general yabo kaso koligeria mechando na solution chida as a sector yetu Obosombi as a nseto ya Kenya. Iye mechie menene gosengo na murap country. To go to country. To what a membership ya everyone who's willing to be. You know, as an association, your membership is voluntary. So far to what members ange meronget abantu chi company ni chisake merongetano. Chi operate Nairobi na up country. Up country. Yeah. Long distance na commuter. Na commuter. Yes. Wono inuma ete mwabelira mware challenges na inuma gende takorosi master plan ye myaka ende okonyorere ikomimbu ete vision ya 2030. Sibata to sector. Yeah, of course, the what plan because the industry is dynamic, it keeps on changing. Even the bingo change. We don't I think where we headed. There are similar sector Obosombi. We are embracing green energy, so we are moving into electric vehicles, and we are proper funding yasingenjo unabantu ba Obosombi transport ndobwati funding from the government. Okay. Ebi asare byonse to gutumya chibes chito na chilon cross bank korani bi asare. So bon gantori in discussion na company China, Japan, Korea torore sembato the electric vehicles, higher capacity vehicles na at say legal yeah, because chigare was one get expensive say ogochigora. Okay. But yoko ogaso ogochiran nchire cheaper yako bwa che diesel. So challenge to what one ne funding, but we are trying as a association. Okay. Corona kutoranyare or the chigarecho. Okay. Kera gukwana baigo ni multi-billion sector batabange bali ba rosiriro delieto ko ngaga chakirete se matatu agakina akagenda iguru akagenda guchialia investment yere worth it west nyinge sana long distance green energy vehicles inchike busi na buchuka na bibi ntokuligera might one is this in technology on say chari echi boni gechi what a distance coverage distance of 280 350 kilometers. So that is the better life. That's why to what injira yo collaborate na company echi na dynamic ya para chito ne distance to cover to discuss na maratoro sembanyare botoro seri chigari chira end those distance na ande ngagete taringa ne distance yoka ne infrastructure cross charging stations such one ne technology nya it's not as a state ya Kenya but ingote amatore there are one company which is trying kwenda operate but again no matter monopoly one kare kama nere ebintu bikobe bikomwake. Okay, so that's why we are engaging we as operators to direct imports electric buses mugusi yagatebekana abwate powerful influence ya matatu sector essence ya Kenya. Very true was the perception. No man tukenyo mugusinde and konyoranga out of us abanta you get a position taringa abagusi we have the numbers ndubate nambe nyinge uchakira abantu bako invest ya biashara bya matatu investors afanya kazi coordinate segari ndio ya matatu Nairobi nimanyitenga okwaneke gusi chance ya yokonyoro mugusi is either 3 or 4 to 10. So it's in a nambe yokoro kinando bwate influence ya sector ya matatu ndaba gusingo etomabare chigas chonsi. Okay, wagwariro guso gwetoma kumbu gusi boniga ekera mugendete kurigereria amagana yo a transport. The big question ese nyumba
abagusi barumba gendete kurire gitange kiereru kitaraika gusi kubwatikana ni plan iri rwasiri na ndio mungwano yo mu Faransa atebete nga igitange kiereru national unity ge connect kirase bono no murega igasamangana ina mobility ngoligereri muri ngakia abantu bakoenda up country long distance igente kinunga kimwa kiligereri kurwa sense moyo basombi welcome digosemo atabanga gojina kebolera nigusi yabu tole buya we welcome my tento bata chi means cho basombi chinyinge to bata chindege ndo bata reri neri gozda bata macha koruga guchusi ndo bata water transport ndo bata chipara bono ntuntu bata obokomwase egetanga koletwa nekinege ntwego supplement as a transport modes so na no rege tange ikarabara tete tange ya Nairobi Mombasa abantu barengate perception ninga chimatatu chibanda Mombasa ngo yarachira strike ya bete na roche pake government ikabeke directive ikabitirilia abantu babuguli mezigo ne SGR there was kind of a directive ya lengoro amade ndobwate chi nini ndobwate human public transport na cargo bono as a cargo as a challenge na as abantu bosombe be Chicago mate cargo nebintu bikobe kwamo biabe ku once kwara so nabira tware impact as transport ya abantu bakora road cargo transport nabira tware effect because bakora ibintu byonse babekraniamo egetange geche kebogoli ebintu ebyo the volume ina beranyare ko reduce maybe to asabantu bakona road transport asensemo yito ya abantu gosomba abantu abantu tubwati effect yenene asengenche getange gekobogoli at specific intervals egenye kobogoli chins ensayemo ande kuja kubole sa chiza kianda cha gose chinsa inye cha butko no what chi intervals na movement ya abantu mbali gotwara fixed transport intervals abantu nya bago change so ngotemere gokonya in one way or the other it complements road transport igoni niwe cha kubwatisi ntunto bwatyo obokomu mono bocha because no ninche zazingine ngwa mwanda tikandine SGR so ndobati problem yogocha na ndo SGR teko genda into every town every center tego swali kera serisa still trocha ban obosombi bado no botoko bantora float okay yes igurunga ne game changing thought abaro bakorengerelinga mura ibintu bitu birachiko mu chandegere modernization yakire abantu batebe ibanda bakora giciro cikwaga cyubate abatwarusiwa akidede like ejire wakebekirenga still future ino neroro and for development to kana gento and actually as mass mobility operators igento to korigerelia na kitwaretira chi company ni chisakwamo asengenjo obosombi go invest as a transport ntole limited to kokoro obosombi bwe para bweka ekere insayteko and develop like developed countries we can as well invest in even SGR when we have mobilized take a capital base so we can be able to invest there's private public participation partnership yes we can work with that government you see like expressway is not government owned you know so nabotoko nyara okore ibintu bunebyo so togo chamo tutware capacity you know mambiende na wojo konyoranga air association it is doing air transport is doing rail transport cheap trunks you know we want a country to be more modernized more sophisticated in terms of transport okay I think kwara kwa nire sense meyu igoro yobo sombi na nemono kwarure your thoughts igoro yegetange kaetenga sense me abantu bali bande banakorengereria mbale bale batenga bamura bona chimatatu ngo chite bitule bye bye kwarure egende gili kurungikirenga twarorire boni yese mambia bono Mr Wilfred oise kurigereria Nairobi mubwatenkira ino mokora transport what is this oko wish nangangia korekana county chitu chia Kisii na Nyamira
osengi kilikire maati murareta muko gani kirakorekana Nairobi ega mu exchange notes maite ntobate chi dynamic chi yani chi tofauti chia living standards chi capital city cha andorigere chi reserves ntobate chi dynamics chi onye movement y'abantu mara mange gusiyo ko nyoro muntu abangire sabali ujo kwani abayiri Nairobi obosombi bwaye no ko move korwa samo go cheso muntu akoregas you see so the water dynamics and the volume cha obosomba abantu so I think and the most okonyora cheese rural areas exposure ngonyore ne tofauti kidogo y'abantu yeah I think that could be okonyora kwa bantu bagusiye kera bago travel dabora twale specifics obrezinga rero litukulie chiro rero nje sokie gari dije jore jisabari jijike Nairobi adebwate matuka y'abantu banyikanitenga rero ne gas bagocha kera tuna kurigereria nyenche kamene I think kwa ne bintu biri powerful whatever ne dynamics ichire tofauti sana bagusina abantu bagendete ku invest ese matatu nagegara nakurangiriga igatutete kurigirira paka to provoke umugusina arebo nigo bwate chibes chiayo tete go swasi matatu industry yes my key steps tiri dadia go chakira itangani onyo sa matatu is a business ne biashara oso malo ne biashara yebia lakini tutageti osoe ne ogoregari ne lona nando otegeme gari eyo kwa your needs daily needs osako genda igo tokunyara go survive ndato chakro kwanda chigari chinya kore gari nya totebe onyo kugore bus to chakre bus 33 seater eyo gari eyo 6.7 million na bakunyara finance up to 80%. 6.7 million kiroko kwa bekireme kregento yali ne gali gosokende para 6.7 onyore kwa bekere chibeso sine chi million ibere ne deposit bank eko bekere the balance ya from 4.7 million egali yoko nyakana for 4 years egali yosoko te banga ne rota kete wakande rent wakande school fees egali to kuika kwenye kora 4 years ogo choto egali yeko bari auctioned or repossessed by the bank. You will depend on it. Because total collections, collections P in a month, it can range between 500,000 to 600,000 total collections. That much fuel. Fuel nere korichwe sinyinge. In a day, the consumption of mafuta, it's not less than 11,000. Let's assume it's 10,000 mafutoka per day. So, as 600,000, 300,000 chikanda sa mafuta. Tumanya wachenda to the services. The service insurance, county levies. In a month, it could be around 100,000 in those figures. So already 400,000 is an expense. Miambiri chia tigere miambiri. So ndo some miscellaneous alone it will be around 167 or 170,000. So you have at least around 30,000 over and above. And you see, in this, it will account for 30 days. So that days go to stoppages. Nyoregari ya watu na waskari, ya watu na kanjo, ya sari tukerimo. Mogomonora. Ya mogomonora. So, egari normally toko tebanga, when the otwara, it can either give you 30,000 or you can get a deficit of 30,000. So every month you need to have your 30,000 in case you don't meet the targets. Egali also akoni enjoy after the 4th year, after you have prepared the loan. So only got mondo tato sama tatu. There are two options.
nuko wat chwesa ugore gari cash onye ugotake loan obe patient obe kerregari obe patient tutaka konyerie egari yo eyakane ogonyo chwesa buya na bagonyora ya kwanyora chwesa buya in a business wakane loan then go ukora wakane loan egari it can give you a net ya almost 8,000 afterwards every day. So normally to come back chimese long term. We invest today, then we eat after 4-5 years. Igonye kwa invest rio muntu kwasa semata tulitu kulia rero manyanga miaka nero gukora kana makabeso. Onye gukora cash. Onye gukora cash you are entitled to gochaka goikaransa na konyole bintebye sobwango sana. It is becoming hard ko beka chigalie siti saka bagusiba kale gorera sana. No maana. Ngagirete ndubwate eshidemo. Company most chigari chikwenda abagusiba ito. Most of the company, most of the circles that you call circles, they are companies. They are owned by individuals. It's a limited company. It's not a group of people. A circle is not a cooperative. It's a limited company. It's owned na Bosire. So when you go to a company, for instance, if you are coming to Homeboys, Homeboys is my company. So you are coming to my company. So okonyora wantu wande chi director chinde eba bwate I'm sorry to say it, like they are selfish, They want to milk you as an investor. Wako manipulate bakware. No. Ore tegari ya ngotebi you need to give me like 200,000 for entry. Then maybe if you have the capacity to correct chigari chinyinge so gote won document gari. Onyo comment you comment chibesa chokore kwenen. So those are dynamics chiroro. Unlike the Karekobe cooperative, a SACCO where members is membership owned. A SACCO is a membership owned. So SACCOs and the watanete gabakarosi SACCO yabo, so they can be able to agree. This may be the number each galogata. This in each wakana gochia cooperative. Okay. So duwate dynamic each one. Dynamic nechi nyinge sana. Asemambia bano mwanchumo lili ko iguro mogeno itoikirega iga twara chakere twakuneke ngese getanga nyo kwa neregoro ya SGR ochirega igo totebiringa ki tukonyara kwa batokurigereria sector y'abasombi binte bingera rero ntagete turakwanira umugusi enchira ko invest chibese SSM yo twabere tokurigere challenges chinyinge jiria chimbu chimbere rero ndoligo chikwanira. Because chimbe litukulia dolitware kara turabe to kwana gose kwabere go chikwana Mr. Wilfred Kurumaiga kwabere se chikokas chinyinge sana chikoligereria nga kituranyara kwa batoko improve matatu each day and every day matatu nebwate its own story. No maana matatu nebwate story ya no ninjene story ya matatu no ninjene story ya matatu because na bere matatu njetinda kora biasara binde biasara na kora ne matatu biasara na kora matatu iga na bere conductor ya igari Nairobi ya matatu na bere Kamagera matatu iga Nairobi Kamagera ndoro wicho chigari stage leo te beba waiwe yokoegwa bali mugatera tu chikwe baba na korreyo na chirebono na ondri matatu na ondri company ne SACCO na ndibona bere SG association ya abantu matatu so nchina kindra se matatu matatu ne biasara bia dekogera ne service ocha saba na nchi kiagara serikali teriko provide na bantu bako nintwe toko bekera investment yaito to provide nendo matatu ya berge go change. It has been transforming every day koreka to agachire stage o egari etabwate SACCO also egari mwendo kukoreka alikuwa tababeka para chimungi kicharengoro chigang charengoro koreto kwenda kwa civilian gagote buto koreka sto gokora ono to ikire mbaga to ikire asetole state controlled self-regulated. Self-regulated. It's not state controlled because there is no serikali no go support. No support.
that is igento bantu karaboniga kiagara they can't control igento batara investing we have invested in it. We are self-regulating but still regulated by the government in terms of igento bantu kora. So transport has changed over time na ndebono tutage tuko kini transport yako gara to ikire kiwango yenye 4 years ago ngwa nkomanya chipese nkolikoli ndakoro 1.A to B kiagara yale nkoba yangu fracture so frequently imbaraga gotwa wade 500 asa 200 Eliam Africa jantu achira 300 but mono gokoli ine that's an extreme it's really extreme you get because no Eliam Africa yungu irarenge bakachigari chia yumukia bantu so you see there is risk no manyine gari yago take kuimukia bantu you see if you pay slightly more telling an exploitation per se you get ne risk it's a risk because ngoro chari chikoirwa na ndibono chikari koirwa tiri mechando yaito na mechando ya serikali kora tororera mura mabera lito tini stage ali tuometie menu tutabwati kende mabuko bwana SG mono sana ekogera amaisha ya it depends no muntu humanity ngoro yo muntu njibwe koma nyenga kinare ntabwata no nefa I had to borrow from a police officer akangefa so no nincho monta chantebe kinde karonda stage because most of the time grava na stage where my vehicles operate monta kara chira tabwate fa na ngote oyo mwemuki free kiagere nero na bonya tubwati mabino bwate so it's the human heart you want but yes matter to I can assure you abantu ngo buri bari bosa no genda stage any stage if you honest you don't have okay and the guy santo ri bako bankira ini whatever you mind pia I'm going to point this point timbati pi na kinongonya you can get one person yes it's possible twararo le successive stories chinsemeyo wakwane rigoro ye 33 sita bono omuntu narutete kugura akanisa at the market price right now perhaps you go through figures netaba specific ndato goteba chiga chinisana ndobata chinisana chikalba ibere asaboniya ndobate 7L ne 9L 7L ne kuburi abantu twali bakwenda kusi kuburi abantu 11 tishato was 14 the recommended capacity is 14 for comfort na lego kunya ko abantu 11 11 years ndobate 9L ego kuburi abantu 16 ase capacity I went to 18 so egari 9L World bono abantu 16 orange between 5 million 5 to 5.5 5.7 million AM na erebi yase okora long distance but what dynamics ya long distance long distance ye chire seasonal egari ko nyora ya rure Nairobi ya chire gusi ya rara matuka to gusi asinje bantu babahotira nane garte gotira bira bantu so from where I sit think what advice someone to make 5 million over 5 million exclusively kwenda long distance because na cope that investment I really prefer advice from where I sit commuter you are guaranteed abantu batare enga muna koragera community enga muna koragera abantu Nairobi abantu korukisi koenda Kiogoro maybe for instance those short distance abantu batare korora madia kubeka ko Nairobi kuchigusi I think the dynamics ni chinyinge abantu bari na chibasi squeeze bona mbasha chabande jana ona bagora chinoa abeka they are not licensed to do the public transport as we speak today. You know actually licensed? They're not. It's illegal. They're illegal unless they're doing like taxes. They don't have NTSA about the number eco licenses 9 and above to get a road service license bakiga leto the capacity and 9 passengers and above
So but bono asengencha abantu abange ebatagete gali ichira bange kumnyoka egali do maito to kumanya ko ne PSV bono it does not have a speed governor you get so it ni wate ko ngendere speed yigo so abantu maita ba Kenya bange twanchire ko tukoba ina hari nyaste yogochia so wajira zeta yago zogochia odete chimbero chibe chinyingi so bono ya the competition as T-shuttle because you see eno iko bole ando 6 shuttle iko bole ando 11 ndia bole ando 16 asenga ando bataraka you see ngari kimunda kolina gande ya bantaba ando sita asenga mangere chore soke ne minyoke so ne what that dynamics so aso montomogen otabu ati other vehicles as long distance I will prefer to was abogenda say direction here because igano nyomuntu akwa misled also into a business opambu chibesoro umanya kuanga a business asingenja abantu montare ngoba honest amatebinga this chichari chainechi asingenja busirinda getokonyora ayonde trechigari so ngira ngote biena bako achibesa after all kwa gorire to kone mambi it has to stay in my sakona oranga chibesa because we earn from franchise fees so ikina kwenye kwa iko challenge ya sana wakwanire chiko urucinye kirabana to kumera ne yago yagendere para yarachire nacha nagora is of course a serious risk nabokonyora nibwo atebe chanda yaye barora boniga baoniriyo boli bwabo baigwete nabakugure matatu yikiri buchimi ibere 200,000 yole training sanera beke para ikore nabokugora ionere a two-way. Chigari chikoro ku 7L 9L. They are modern Toyota. Initially to what chi 5L Chishak. Chishak ne chigari chinkong de Persevere. Chigari chi 9L 7L. Chinichigari chi more of computerized. Kaya tuarire shida abante bakoranda the special nature expensive. So onyo muntu akotaka kochaka I could prefer arechigari chinkoro chishak. Achakere chinkoro. Chinkoro onyo chire well maintained. Na challenge de boshiyabane meta chigari ekarwa gorregari. Onye trakwa agenda no muntu kolika of course so ndo bata challenge chiyo na azingine abantu bale batari ko very honest umuntu cross chipesa bikasa tisa batebe gali ya break it down yo batebe ngalera ya butule egarachi inde so you might not be able to recoup chibese chibekiro na bora beke yakoretera chiri bibere lituko chiri bibere yakoretera matuka 5 ya breakdown yako saba 20,000 na ndo wake sasa kwenye yako 10,000 or 15 so wachire deeper by 5,000 kwenye repair wancho muligereri kwigure no tolero mo secretary general na muiba na mungainanga ne SGR to kwana na onyo gobwate gendo utete kumenya igoro ya batatu ndo arada ndo mozedetale already mozedetagetera bora wasiga mugusira tageta device muzini matege changing ya transport na balimu na wacheto bakabuguri chiloni bakaleta bakabeka chikali cyabo para abange sana nonya nabanyanyimbo nonya ninu abamwakire se sector ya matatu mubegetoro bantu babwa toborori bwaba bantu babwa the questions kiri chiko regard ya soko beka kendi yonskeli bwata se sector ya matatu nabo kobolia semambi abono wakesi migo chaga igase studio elie tonyaraka batogo kwa na namba ito igere 0788666663 elie tonyaraka batogo kwana na Mr Wilfred no ale se studio semambi abono elie tonyaraka batokora the way forward ngakitoko gendera ko ranga matatu yakine which bosige togere gwatebire nabo o prefer montara chakire galiere sasi nini lakini uramanye galiere well maintained na ande techi okoretero muchando igobuna nagotebiri nabo kunyara kabako kwana na intuga igase studio bono twakwanire binte Beyonce CP chibese cyakira lituko chigocha how best can I save this money cha matatu mambie ndekere mbule ucha gontuera timba sekonyora timbu ati taili ndo wate nakitokoteba ase
limited, most of the limited companies okunyora abantu bange mbali korengere ligoro ya investors per se but yasanga ncho abantu muna bosire oyo omenyera maisha onsi ya matatu yonto twakorere neringa kokorete gari yao ekoran tubate sako so every day toko ira chibazo chia management chia franchise chio wenta wakana credit ko kare gari para toko menta chibese chimibere ase chigari chinke chimisano ase chibasi so when toko saba chimi isato for instance ase 14 seater toko ira 500 korwa ase gari ayo manyene gari twako bekara chimibere ase account yao ya savings chimisa zo chatigara for instance ase office operation equivalently na se chigari chibasi onye toko ira weyemo chimisa no necho chiao chimisa no necho running of the company so as what we into according to muna into esako ya negose company ya ne no but one in here ombo is near long distance ya kwenda kusi but company ya ton service kwa MCS sako so like for as one as MCS sako on a daily basis montago save we have automated our savings and loaning onyogo save onyagari ya sarekire egara jiro tukogoro tera small akobisi also a system yao kwa request a loan automatically you can be able to take 50% of your savings. If you have 200,000, you can take 100,000 on your mobile. Wakorega yao wakana. So that is what we have done for growth as well. Yakogera igenteke moneke a dream na matatu. Kiagara nchina rura sobo conduct igo all the way mpaka sende. Na gotwara sanity as industry mpaka tokonye afanya kazi aba ba own industry ba own chigari so yantona korre boniga and the project imbatneri data afanya kazi they are saving currently ndaka tukoba beka into groups ngobate bachora na basani bagachona nyina abantu batano ose 10 kibase kiba saving na rigegari naba egari ene ino akane loan mo okora I'll give the logbook to this group you see, gradually in a span of maybe the next 10-15 years of course yes okay asingencho we want to give them again to Krabakonya so toko ile gari nya to a group so akauta ba ile group you repay the loan mo kora wakane loan but the good thing about no they choose because they are drivers and conductors they work in this vehicle but they own that vehicle. So we want in a span of 15 years because most of these people, they drive vehicles no miaka 30. Umontoru gabo atabuatikende because matatu once muna chinguru chacho na wakea no na kusunywe gasi. Kere gasi yo kubuka 4 am or at 10. Wana muna miaka yetu na uskaiga na kabokere chinzeji. Boni dunya ko ko na nyoru wake gosha ngwande beti kwanza ngani chenyale so that happens so tutageti abanta bagenda chigari for 30 years unyore bakonyiro muntu yo mugukora chigari 20 erururo ratabatikende so those are the project okora chia ko make sure abanta bamanya kumanya the cost yokorani gari so they garba irwe gari they become more responsible kubwali lyalengera tingi bintu bikubwando nkore nyore chingo nyora nchendu ere gari amanyo muntu yo manyine gari yongere gari you see there is no employment in this country muntu yongere gari muntu yongwa kana insurance muntu yongwa kana tand we gari bare abaskali ngoli bari gari yego era corruption tonye kwanire bateri koera abaskali ngoli bari nande kobera para you must think the other way. Yes, exactly. So kolire ibintu byonsi umuntu oyo abandi gutwara ibintu byonsi ngomonyene gari yongere no nyingo nyara chimichana isano go servi yane nabwo ate cost. So anyare kolire gari bya nyare komenya matukamange. Thank you so much. Na resi minere go chagaiga gagerete ne liboli boli soko bwakire. Wakire soko. Lero kundura ngagijuja mbiere. Chucha nere buya. Togundore wono seneta no ara. Mirumbere
yinga lakini ile sembuyere. Okay. Itangani kabisa andagete gwakira seneta mbia mono na inde na baile yakagocha yabutukire iyo kara kya mwerera na bagwaka liboliria ya liboli gochaga ige namba ito studio gere 0788666663 tali rai sana kwenyora muraibu noyo iga muikaranze rere phone ali 1 hour ali chisemi jirichia ya bwate sector ya batatu na ndimo na bagotebi what you need to do egere onyara ko bagukomanyanga kire koigura gotebanga barubono batagete gonchora bali ase echibara babeka owners babe amini babe vehicle owners ngetera baruska ka owners because the sector ya private yende chigari chinde chikuru kuchi taxi tigadura gobeka kandi yira biratoge dero ne bwata machaya ni bwata machaya ase emambia bono konyara ko bagotwakire simi gochaga igeli tonyara ko batogokwana naye na namono nyara ko bagokoboli kelio tagete komanya anen mono kurwa se sector ya matatu nabanda bangi bagendete kubuli baroroboni gabagokwana bagendete kurwara nyomba gwale gotebanga munta gotebiga kyonde tako ngaina pino senti pi ogenda matatu Mbaro na kinawo tebina information ya matatu umonta wochokwa the face of it monta gotebiga ali na bego kwa chiri biko mikalito itari very honest iko era na bego kwa ndo what dynamics ega na kana to breakdown so you expected you are calculating at 10,000 times let's call 26 days because good dimogere na banyakanisa tu let's assume on into 60 you know you are calculating on 206,000 nerega and clinic mundo na bago to be on paper yali na bego kwa 260 per day but you see egaro na into reality kwa nyole gali 3 or 260 it could give you less got it bono your expectations sharing 260 egali yako ile 150 na kiokona kiora kuma investor because you have put your investment there so chi information ile monta to tabi monto mene tabi monto dynamics chama to ne no mbako to are thick skin are you willing to isangu bagali konge ni mbako konge isangu yes okay igo negentu kiganetigeire chingaki ojare ko bago kojora libaga nako sororo mwanchumurigire uraraga tetiga ndararigiria subwango nya SMS keroro ne SSML ya WhatsApp bali bago chabatotumira ujumbe kwanyora bakubulia liboli gaiga kirandeni sai nararimbia mono kurwa SSML ya na kurwa tebambia mono mugeni mbia ko guide sawa mbia mono asokonyara ko bago tutumira message yawo gaiga asemambia bono nindo choma tulia teba matulia na role siasa ndra tuliko kwa na siasa twara bwatokira sema mbia bono asogojara kabago kwa na 90 eltonyara kabatoko genda busio mubusi bono buna atigalete iga asema tatu ni tubono tokuru kwa defining moment tulina abaikoyo ni chikabira chindo of course chire of late naru chigali chinyinge chiko genda tati teba specific lakini gana ndo chipara Eldoret na ro chigali chinyinge sana chiko genda chinyo chiororo kororekananga investment nero ya chakire kogenda guchioro kwa kwanire ese tolebono iga and plans to gwate guchibosio guchikogenda oro public order county chi atate koleta BRT matatu siare guru BRT what happened inumwa aba migete bajicha ndra miga da torge dio mane ngendu yansi ke boate public or government investment they tend to fail chikogwa asiki asingi ya corruption asiki asengenjo umuntu zatoko implement aros chiwese tariko singa for the public good BLT on paper is a very good project but in reality in terms of sustainability maintenance it's not workable unless it's owned by the people. But if the government and the care or ronako, you don't go to every we talk to every Kenya Airways. It's making losses. Yeah, chi loss. It's always being funded by government, exchequer. So it's not able to sustain its operations. And I wonder how a carrier, an airline carrier can make losses. National carrier, when private entities are making profits. Originally kinere yegete eserekari, and it was started
corruption. I think asingine ibintu bindi tutari gutaka gukora ikwenda. I think umuntu oreta introduce kigali kigasoka isiko chain wise kikaburia abananchi at a given point here in Nairobi. Tukwenda ko umuntu yatotebi how much money was collected and it's singa church. By the end what kigali chain wise singa chikuburia abantu bakana cash because that money was banked too. So abantu bakorosa kibese babeka banguse kibese kigali kigusaga watch park. Egacheta gachesa namachika procurement. I've never followed up, but I think it's something that we need like to review and ask. So that's why I'm going to unless we get proper leaders. I'm going to bakwe kadi, yeah. Because we want to chore if you ngozi, what the interest of the citizens. You know, people oriented. Not entrepreneur. You know, I'm not. You know, all these matrices. The reason why we can't have any need only government eco make profits. You know, they want to privatize pipeline. Even to me, you know, it's not a government should run that, make money. You know, sustain project for public good. So BLT, there is conflicting interest. From the ministry, from individuals, you get. So they want like with this project, how much are we going to make? Because BRT back to our infrastructure, you know, development, because it has to be exclusive. This is maybe a dedicated lane. These are the terminus. Onye ndoko nyara korosi ndoko nyago otija chi portals ganda Nairobi CBD very roundabout. There's a very huge portal which has been there for the last 1 month. Of course each para chitra chinchiribu ya sana. So we need like to understand ngitoko chakera ngitoko genda. We need to have a plan. I think nande chikali chikurunga bus rapid transit chialenge ekerengera libono mono kialenge kia omogava no mutangani county ya Nairobi Kidero. I think more importantly nero gekwanete mono of course nkialengo previously but nero rekanete sano ulimute banga to that system. No, you know it's kind of national government because this mass transport rapid transport it is within Nairobi metropolis. Actually they were like the 5 counties. The 5 counties, the Kiambu, Murang'a, Machakos, Nairobi, and Kajiado. Those 5 counties. So that we can have a BLT that gets Ekor Murang'a, to have Ekor Kajiado. You know? And to have Kiambu, Ekor Machakos. You know, that was the model. Bakarete, authority Ekor Kunamata. Namata was to oversee this. You get? But Namata was never funded as an authority. Elieta tuliaje. Elieta no korosiri abantu chigazi. Kwarara korosiri abantu chigazi njuka kabe director general ye Korea authority you get this money from the exchequer. But also kolegeria to baboringa what have they been able to do? Wamya ko yanda umuntu tebanga we are getting experts from South Africa, from UK to come and address our challenges. We need to tailor-make our solutions in Kenya. Because we have enough experts here. You get? So, but you see, Kenyans, they exceed, you know, the people in leadership try to exceed things. We've got an expert from this. And you see, the country you are getting an expert from, okay, if you are able to infrastructure is totally sophisticated than ours. So, because already we don't have infrastructure. Then now we can get the experts. On experts, the vehicles, you know, the unit operation models. And you see, expert in operation models. We tailor-make ours and we do it. Okay. Ndigandara iguyo kia gukwana na ndimona ntetonte byo chikobo mo Senate public transport system goze holistically kwa role Nairobi mechado ya ISL. That will be our parting shot yese mambia bora. Allo hensoko bwakire. Hensoko bwakire Innocent. Bwakire byante byangu. Yo ya butoka. Ngai gwachi kwagenda guchi. Ndande yate yanga go gochicha. Yanga gocha lakini nyasaye bwanjire yachire. Ronda gete kwereneria mo Senate mbia mono.
gekogera nonye toko na batebunga serikali nkorosiere chigasi che vijana gasinjo che vijana chikoroso chigasi bune chibonekera banyorere chance bune yu bagokonye vijana bune ibona kuunganisha vijana baegari in fact negente kiyamono tiganya samo sesen nanda moyo ye ko tari bange babwate kerengere bune kibara kore bakonya abana bari bako bakorera chigasi kabire yu egento kende ya kabere innocent it is unfortunate asereri we yaito ya gusibu na baba ngo etere gusiye gende go Kisumu in fact nganto bwati ande se gariera tene gusino na sinini ali esi bago te baikonge na sigari chigwetananira njiri gotene no chigwetananira ase yewe ko yende chance ya etene ya eta ko bono njiri gotene negere nga chibogori mosigo go chikore kende ekorrekananga maybe ekorrekana oruche kurunaro kuwika chi station inchiena ne gutiro mboka mpaka Kisumu bamana gutuma gusi bagenda bachikwenda na aero uchimaate nandi uchi Kisumu nandi chama na koegu ugo itimini singa kuna siasa gati aiga watata geti gotoa ase gariera tene gusi na gusino ebinte binge bikuru na matoke mesi na nini mbamanyete kene ngebinte bino bikuru gusi lakini mbata geti gotoa tuko requesting abantu baito bali abagusi baito babwata amaiso kose bali igurake tigango bameke bakora mumurubiri baranga bakora bagambe na serikali etokonyese chigali chirate ne gusi yagera tu no baranga no utali lakini twali none mesigo yoka that one I think can help us very much. Asante sana kuri chinseme chia Juja sema bia bona bona tigata soy on your ambitions batatu twaikwanire mo senator o transport ose mo senator Nairobi holistically ndaito kwa senator Nairobi County na ndaito kwa senator Nairobi County taria singenchi yokore kwende because Nairobi County is the heart yense ito ye country to Kenya usakoli ya saboniga Nairobi nere yatware tabanke bakweta se Afrika chite ni manyete ne mangana ye governor tarie senator but usakoli ya senator ito the current senator is very good orator he talks nicely but I have never seen him castigate the governor on anything. Lakini but tualete altercation mostly recently gara chete senate. Tigana mangana senate. You see, a senator, you are in the county and you are able to see. You know, before even come to the Senate, Public Accounts Committee, there are things you can castigate here because he was elected by us, the Nairobians. You know, he should put on toes the governor on what he must do, and what he has to do. He has not been able to do that. Two, you see, Nairobi, most of the Nairobi they are elites. The people who can work, even an opportunity can be able to work. Ndio chaka over Senator Todigeria Mangana legislation, what are we able to legislate? How do we run the counties? Nairobi abantu marmanyete hawking. You know, I've been in the streets of Nairobi for almost 20 years now. Kindo Makanga I was doing here, Kamagera I was doing here. I'm a ground person. I'm on the way ground kabisa. Have you been to see this? We need to have legislations to create, to kind of formalize this informal businesses, employments. We can't be having every electioneering period hawkers umuntu wa promising I'll stand with you also into the seat also akobarwan. We need to have a legislation because hawking, you know, people legislation is cross kurua say national government go say it's the county assembly, but you see you can influence as a governor, as a senator because of legislations. What is good for the citizens, for the people of Nairobi. You see, you can have a caucuses
caucuses because I will be elected as a senator for Nairobi for all wards. So I'll have caucuses in every ward. Then we understand what do we need. Do we need a registration framework? What do we need to do? If we CBD, for instance, what I'm saying, like in CBD, we can have areas where we can gazetteers, we can push for gazettement of areas. Ngabantoga nabumonto magoroba kegera bantu bakurobis. You know, people don't get time to shop. If you can be able to get a place, when you think I can pass by here, I get something. And I'm not inconveniencing. The people who are selling are not inconveniencing. But Wilfred, they have built everything. Within CBD, there's no. I'm selected place. I'm saying, no, you know, in Nairobi, Nairobi is a town everywhere. Of course, yeah. Nairobi is a town everywhere. Very active. Go to Eastleigh, you know. Go to South B, you know, everywhere in Nairobi, even go to Tasia, or to Komogaso. Yeah, we need to empower these people, the Nairobians. Nairobi monto yoko chakolemaga. Monto yoko kolemaga. Nairobi gano monto which we bought antaga sinini or grow as long as it gets a conducive environment. A conducive environment. I want to tell you one thing. Nairobi are people who are doing business, small businesses, but the challenge they have is corruption from the counter carries, from people. You know, people are being frustrated. You run for governor because it's more realistic to address in Nairobi as compared to the senator, because the Senate you will be forced to handle, of course, legislation issues na kuligeria ebintu binde bunanga kiama chikako, but when you are now hands-on as a county, you'll be able to understand how it works very well. I think everybody has a stepping is first step. I've told you I've grown from point 1 to B. I'm running for Senate in 2027. In 2032, I'll be running for governor. In 2032, I'll be running for governor. One term? So it's one term. It's one term. You see, this is what I want. This is what I want us to do first. I want first to have a conversation with Nairobians. And there are reasons why I chose to run for Senate before governor. So it could be personal, you get because some of us, we never get privilege. We didn't get privilege. I don't have a degree, and I don't want to fake a degree today so that I can run tomorrow. I go because there's no requirement. By 2032, I have a proper degree. I don't want to go by a degree. I don't want to go to Kampala to get a degree. I want to get a degree here, a recognized degree from this country. And then in 2032, I'll then go for governor. I think if things work out, I'll be maybe the first person to serve 2 terms as a governor of Nairobi. Because we are not going to politics for money, for anything. It's like to try to change life. Because one thing I'm doing in the transport sector, and you'll see. You see, I want you, when I seek votes from people, I tell them this is what I've been able to do. I was a Kamagera. I was a conductor. Here I am. I'm going to make people own vehicles. Okay. So I want to change, impact lives. Okay. Wakwanire nande bonolende litkulinde tocha toikaransa. I think kemina nongere gocha kuligikia Nairobi gaiga oratatebe nande mugusine na barago the more realistic position sinchira na bochira toke ko nyoraga otebiri na bora ira nor. No. You come on. One thing I want to be very honest. Your convictions, what your heart tells you. Listen to people, but don't make decisions. As in Javanto. Okay. You can get a conviction here in Korea. Genda na kerekio. You can Tanganian say is self-belief. If you don't believe in yourself, you can never be anything. Okay. Biamono mwanchu muliri kairete twikira bwo mweli se kuigura tabangonye aibuye komonyene kintu kilio kuibura kilio kwegena yakore abantu bategera bakwa basemye olende kwigure nga Senator Wilfred Wasire no aragoteba 2032 governor watajani akolera bucheguru Innocent Onyango twarengena Diana Ndemo ukira sensemo ya kabiri studio nabo igo John Kebatiasi bali mwanyora libaga gotegerera nkwa na itese mambia bono tugaidiri gocha igoro yo murobiri bo basombi nabo no igo twanyare kwa batoko ibore ndoto
yoguchikorigia obo senator ase county ya Nairobi. Bye bye, tumirane mambe. Eye Nsoko TV, Oboroso bw'omugusi. Kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirubi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV, Oboroso bw'omugusi. Eye Nsoko TV, Oboroso bw'omugusi. Omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu